Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, саха спордун таптааччылар, ол курдук биһи Маман каналга Модун спортивнай комплекстан Федор Матвеевич Дегтярев сырдык кэриэһигэр Саха сирин абсолютно чемпионатыттан быһа эфири көрдөрөбүт. Ол курдук эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Серафим Терентьев уонна мас тардыһыытыгар спорт маастара элбэх үрдүк ситиһиилэрдээх Сэргэ Хэмэнэп. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн буолуохтун. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, күөх экранынан көрөөччүлэр. Дьэ, ол курдук, 75 киилэҕэ 13 мадьыны уһуруттарбыт. 75-тэн үөһэ 6 мадьыны уонна кэрэ аҥардарга 5 мадьыны уһуруттарбыт. Билигин күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа уонна дьэ сытыырхай киирсиилэрбит саҕаланыахтара. Лера уолаттарбыт парадка киирээри бэлэм тураллар. Туох баар Сахабыт сирин кэнники сылларга ааттаах-суоллаах уолаттара бааллара көстөр манна. Ол курдук Сергей Фролкин турар Эрчим Баппаҕай, Сэмэн Онуфриев быйылгы аан дойду чемпиона уолаттар бааллар. Ытыы киирсиилэри көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр кыттыыны ылаллар. Саха Республикатын спорка уонна физическэй культураҕа министрин Бу көрөргө курдук Сергей Фокин турар эһиилиигэр кини иннитигэр Егор Баишев уолаттар үөһэ ыйааһыҥҥа ким бастыҥ буоларын бүгүн манна быһаарсыахтара. Күрэхтэһиибит биир помоһунан барар. Ол иһин күөх экранынан көрөөччүлэргэ олус табыгастаах үчүгэй буолуо. Оннук уоннаттан быһа эфирга туох баар киирсиилэри тиһигин быспакка биһиэхэ барытын көрдөрүөхпүт. Уолаттар илин-кэлин түсүһүүлэрин Мына бу күөх экранынан көрөөччүлэр бүгүн мин бу Сергей Семенов быһа эфиргэ бастакы тахсыым буолар. Ол иһин тугу эмит алҕас сыыһа-халты саҥарар түгэммэр баһаалыста бырастыы гынаарыҥ. Бу Дьэ, спортсменнарбыт киирэн эрэллэр. Парад, парады иилээн-саҕалаан киллэрэн иһэр Сахабыт сирин спордун маастара, биир эдэр кэскиллээх машина Василий Захаров. Буойдар Былырыыҥҥы абсолютно чемпион Семен Ануфриев титулун көмүскүүр буоллаҕа дьэ тэһэрги. Оттон курдук иккис буолбут Айсен Адастыров быйыл киирсибэтэх, үһүс миэстэ буолбут Константин Жирков манна парадка турар. Дьэ ото быйыл бу составы көрдөххө, 75 киилэҕэ Хэмэн эмиэ мин көрдөхпүнэ олох явный фаворит курдук көстөр. Ону түһүлгэ көрдөрүүгэ тэбилик мас ортотугар киирэн уолаттар киирсии хаҕаланна дьэ ким хайдах турукка кэлбитин биһиги көрүөхпүт. Да. Үөһээ аҥата Сергей Фролкин уонна бу Эрчим Баппаҕай уонна Евгений Попов бааллар. Чулаан этэр буллаха быйылгы саас буолбут республика чемпионатыгар Евгений Попов Сергей Фролкины 2-1 ахсаанын кыайан турарда. Эһигини барыгытын Министерство физкультуры спорта аатыттан итии эҕэрдэбитин көрүлэ. Убастабыллаах көрөөччүлэр, убастабыллаах кыттааччылар уонна бу саха төрүт көрүн Таптааччылара, эһиги бары диэн бэккэ билэҕит. Федор Матвеевич бу мас атын сайдыытыгар биир үрдээх олук уурбут киһи диэн буолар. Кини буллаҕына бу бэйэтин кэмигэр үрдээх элбэх ыччаты маска тардыытыгар угуйан, ол ыччаттара ол кэмҥэ үрдээх сытыы киирсиилэри көрдөрөн, бу мас тардыһыыта кыраһыабайын уонна кыраһыабайын сөптөөх инники сайдыылаах буолуон сөп көрүҥүн онно кини эмиэ сүрүн олоҕу уурбут иһин биһи бэлиэтиибит уонна бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ кытта кэлбит уолаттарга ким күүстээх ол кыайдын барыгытар барха махтал. Болҕойуҥ! Российскай Федерация государственнай гимнэ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Сахаада спорт саха төрүт көрүҥнэрин уонна Саха сирин норуоттарын оонньууларын ассоциациятын президенигэр, юридическай наука докторыгар Ким Кимэн Александр Николаевичка. Дириҥ ытыктабыллаах спорт ветераннара, ыалдьааччылар, биһиги күндү спортсменнарбыт, эһигини барыгытын үөрэн-көтөн тураммын Саха төрүт оонньууларын сайыннарар Сахаада спорт ассоциация аатыттан итиитик истиҥник бу республика абсолютнай чемпионата үөрүүлээхтик аһыллыбытынан эҕэрдэлиирбин уонна хас биирдиитигэр туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх ситиилэри баҕарарбын көҥүллээҥ. Чахчы даҕаны бу чемпионат суолтата олус улахан. Биһи бары билэбит, быйыл биһиги республикабыт 100 сыла. Ону ааһан биһиги духовнай лидербыт, бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев 85 сааһын туолла. Уонна бу биһиги чемпионаппыт Федор Матвеевич Дегтярев 60 сааныгар ананар. Онон бу тыҥааһыннаах киирсигэ биһиэхэ саамай үчүгэй киирсиилэр баар буолуохтара диэн мин олус эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, бу күрэскэ биһиги саамай күүстээх мадьыналарбыт мустан кэллилэр. Биллэн турар, быйыл биһиги Сахаада спорт ассоциация тэриллибитэ 30 сыла, 92 сылтан саха төрүт оонньууларын сайыннараммыт, 21 үйэҕэ өрө тутан киирдибит. Уонна то бу киэҥ туттарбыт диэн мас тардыһыыбыт бүтүн Россияҕа, ону ааһан аан дойдуга биир олус сэҥээриини ылар уонна үчүгэйдик, кыахтаахтык сайда турар спорт көрүҥэ буолар. Биллэрин курдук, быйыл биһиги республикаҕа мас тардыһыытыгар төрдүс чемпионатын ыыттыбыт. Ол чемпионаппыт олус үрдүк таһымнаахтык барбыта. Онон мин бэлиэтиэх тустаахпын бу биһиги спорпут министерствота Бу биһиги аан дойдутааҕы, бүтүн Россиятааҕы уонна республикатааҕы федерацияларбыт үлэлэрэ онно баар. Ону ааһан бу биһиги саха төрүт оонньууларын сайыннарар кииммит Баһылай Манчаары үрдүк аатын тута сылдьар модун кииммит бу боппуруоска олус элбэх үлэни ыытта. Онон түгэнтэн туһанан кинилэргэ барыларыгар махтал тылларын тиэрдиэххэйиҥ. Чахчы даҕаны бу мас тардыы таһайдыытыгар биһиги бастакы энтузиастарбыт бу Хотой Бииктэр буоллун, Петр Каратаев, Дмитрий Шарин, кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу мас тардыытын аатырдыбыт Николай Колотко, Оокко Бухатыыр, Анатолий Баишев уонна бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги элбэх аан дойду чемпионнардаахпыт. Олорго барыларыгар сүгүрүйэн туран этиэх тустаахпын кинилэртэн холобур ылыаххайыҥ уонна биһиги төрүт оонньуубутун мас тардыытын өссө үрдүк чыпчаалларга таһаара туруоххайыҥ. Махтал. Бастыҥ мадьыналарбытыгар сүргэ көтөҕөр күүс-уох биэрэр ырыатын бэлэх уунар Саха Республикатын народнай артыыһа Владимир Заболоцкай. мастаах түһүлгэ боотурдары ыҥырар, көмүс мастаах түһүлгэ боотурдары ыҥырар. Ыалдьытымсах сахам сирэ күүстэхтэрин көрсүһэр, саарын саха оонньута боотурдары ыҥырар. Өбүгэни түгэһэ көмүс мастаах түһүлгэ саха омук оонньута уруй айхал эйиэхэ. Өбүгэни түгэһэ көмүс мастаах түһүлгэ саха омук оонньута уруй айхал эйиэхэ. Көмүс мастаах түһүлгэ боотурдары ыҥырар, көмүс мастаах түһүлгэ боотурдары ыҥырар. Маһы тосту тутуохту быччыҥ сарын быыппастар, араас талбас арыллар, дьүккэр мөккөр күөн көрсөр. Өбүгэ бүтүгэһэ көмүс мастаах түһүлгэ саха омук оонньута уруй айхал эйиэхэ. Өбүгэ бүтүгэһэ көмүс мастаах түһүлгэ саха омук оонньута уруй айхал эйиэхэ. Көмүс мастаах түһүлгэ боотурдары ыҥырар, көмүс мастаах түһүлгэ боотурдары ыҥырар. Чэй! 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 Арас сиртэн ааттатар, атах тэпсэн олорон, албан ааты былдьаһар, аатырыахтаах киэһэлэрэ, өбүгэ биитигэһэ, көмүс мастаах түһүлгэ, саха омук оонньута, уруй айхал эйиэхэ, өбүгэ биитигэһэ, көмүс мастаах түһүлгэ, саха омук оонньута, уруй айхал эйиэхэ, көмүс мастаах түһүлгэ, боотурдары ыҥырар, көмүс мастаах түһүлгэ, боотурдары ыҥырар, көмүс мастаах түһүлгэ, боотурдары ыҥырар. Чэй! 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 Саха Республикатын народнай артыыһа Владимир Забродскай. Тыл бэриллэр Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт көрүҥнэрин республикатааҕы киинин директорыгар, Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын депутатыгар Васильев Геннадий Анатольевичка. Үтүө күннэн убаастабыллаах сылын аайы ыытыллар Саха Республикатын Федор Матвеевич Дегтярев кэриэгэр ыытыллар күрэххэ кэлбит биһиги республика бастыҥ мадьынлара, убаастабыллаах ыалдьыттар, тренердэр, судьялар, Федор Матвеевич олоҕунарга Августа Петровна, бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Марианна Матвеевна, бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күрэхтэһиигэ биһиги сыл түмүгэр бастыҥ мадьыналары быһаарар күҥҥэ кэлбитинэн барыгытын итиитик истинник Манчаары Баһылай саха төрүт көрүҥнэрин сайыннары киин аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Хайа баҕарар көрүҥҥэ, хайа баҕарар сайдыыга маҥнайгы оҥкулу оҥорбут тирэх дьон баар буолаллар, олордон, олортон биирдэстэрэ бу мас тардыһыыга Федор Матвеевич. Кини бу саха ыччатын тоҕуон сылларга аан маҥнай ыччаты Сахабыт сирин бастыҥ ыччаттарын мунньан, дьарыктаан, кинилэри өйдөрүн халарын тобулан, эт-хаан өттүн эччийэн, бу кырдьык даҕаны мас тардыһыытыгар бастакы улахан уһуйуулары оҥорбута. Онтон сиэттэрэн сылтаан бу тэҥ биһиги мас тардыһыыта тэҥ киисилэр, тэҥ конкуренция нууччалыы эттэххинэ баар буолан, тыҥааһыннар үөскээһиннэр мас тардыһыы онно күүскэ сайдан барбыта. Билигин онтон бу биһиги быйылгы сылга республикабыт 100 сыла Федор Матвеевич баары буоллар 60 сааһы буолуо этэ. Быйылгы сылга биһиги мас тардыһыыга төрдүс аан дойду чемпионатын ыттыбыт. Ону тэҥэ республикаҕа мас тардыһыыга бастакы чемпионат ыытыллыбыта 30 сыла. Бу барыта бэлиэ түгэннэр, бэлиэ дааталар элбэҕи этэллэр. Бу сыллар тухары араас дьон уопсай республика сайдыытыгар, спорт сайдыытыгар, көрүҥ сайдыытыгар, саха норуотун ыччатын туһугар үлэлээн-хамнаан кэллилэр. Онон бу биһиги билигин мас тардыһыыбытыгар Федор Матвеевич улахан оҥорон, билигин биһиги мас тардыһыыбыт аан дойду таһымыгар төрдүс чемпионат ыытыллан ааста. Күн бүгүн биһиги саха ыччаттара мас тардыытыгар Россия спордун маастара диэҥҥэ төрдүнчэ ыччаттардаахпыт. Уонтан таха аан дойду кылаастаах икки ардыларыгар спорт маастардара бааллар. Онон бу күрэхтэһиигэ биһиги сыл бастыҥ муҥутуур кыайыылаахтары быһаарыахпыт. Былырыыҥҥы сылга биһиги форматы арыый уларытаммыт, тэҥ киисилээх тыҥааһыннааҕы ыйааһыннарга арыый уларыппыппыт. Быйылгы сылга буоллаҕына бу Россияҕа баар категорияларынан ыыттыбыт. Мантан кыайбыттар Россияҕа тиийэннэр ахсынньы ый 9 күнүгэр Владикавказ куоракка Россия абсолютнай чемпионугар тиийэннэр онно киирсиэхтэрэ. Онон бу күрэхтэһиигэ биһиги бастыҥ мадьыларбыт кэлэн тураллар, быйылгы аан дойду чемпионнара бааллар, буруолу сылдьар. Онон бу күрэхтэһиигэ ким кыайыылаах, ол кыайдын. Бай боларын. Тыл бэриллэр Федор Матвеевич тапталлаах кэргэнигэр Дегтярева Августина Петровнаҕа. Спасибо. Спасибо. Үтүө күн буолуохтун, күндү мастардаһааччытын мастардаһааччы күрэхтэһиини сэҥэрээччилэргэ, үтүө күн буоллун спортсменнарга. Манна буоллаҕынан туох диэн эттилэр, ким күүстээх ол кыайар, мин онно сэбиэм этэ. Ким субуотаҕа, өрөбүлгэ, бырааһынньыкка көтүппэккэ дьарыктанар, ол кыайар. Иккитэ дьарыктанар. Күҥҥэ иккитэ дьарыктанар, ол кыайар. Ну, я хочу сказать о книге. Книга посвящена Федору Матвеевичу. Мы с Марьяной Матвеевной ее долго собирали. Конечно, когда один человек пишет книгу, это делается быстро, а тут надо человека турукка киирэн надо, киһи ол кэнниттэн суруйар. Но отзывы, статьи, воспоминания, они получились такие теплые, такие искренние. Приятно читать. Здесь показывается отношение Федора Матвеевича к своим воспитанникам, отношение Федора Матвеевича к работе. Поэтому эту книгу нужно сделать настольной книгой спортсмена. Многие, наверное, читали его, уже ознакомились. Отдельно хочу сказать благодарность вот Илья Ильич, Илья Ильич Скрябин, я хочу сказать вот благодарные слова. Мы не соблюдали субординацию, потому что когда вот выходила книга, это шел как раз последний месяц подготовки к чемпионату международному, поэтому мы не соблюдали субординацию. Мы туда включали статьи по мере поступления. Поэтому здесь, когда вы откроете, то там нет субординации. Да, как поступали статьи, мы так и включали. Еще отдельно хочу сказать о фотографиях. Может, кто-то обидится, я не такую фотографию отправил, может сказать. Но редактор все фотографии, которые были отправлены по WhatsApp, она их забраковала. И здесь использовался только архив Федора Матвеевича. Понятно, да? Так, что еще хотела сказать? Спасибо всем организаторам, спасибо всем участникам, спонсорам, спасибо вот руководителям. Даже несмотря, не посмотрев книгу, содержание, нас сразу поддержали и оплатили. Сейчас вам, как памятные книги, спортсменам раздадут как подарок наше произведение. Тыл бэриллэр Федор Матвеевич бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр Иванова Марианна Матвеевна. Күндү спорду сэҥээрээччилэр, мас тардыһыытын сахабыт мадьыналарын бу тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэрин сэҥээрээччилэри бу бүгүҥҥү мин быраатым чиэһигэр тэриллибит күрэхтэһиинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу мас тардыһыыта кырдьык даҕаны көстүүлээх буолан даже омук сирдэрин дьонноро даже Турция президена Эрдиган кытта сэҥээрдэ. Тоҕо диэтэххэ бу күрэхтэһии кырдьык били футбол курдук зал бүтүннүү өрө ньиргийэ түһүөр дылы тыҥааһыннаах кирсилэри оҥорор. Бу маннык улахан күрэхтэһиилэр тэриллэллэригэр мин быраатым алдьархайдаах улахан хара көлөһүнүн тохпута. Аһыырын, сиирин, таҥнарын да умнан туран, хара хасырыттан олох түүҥҥэ дылы бу эдэркээн уолаттары мунньан, наардаан, сыл, сыл сылларынан бирэм араарталаан, бу сылга бу уол тахсыахтаах, эһиил бу уол тахсыахтаах диэн эрдэттэн былааннаан, бу оҕолор аһыылларын, сииллэрин кытта былааннаан, анатомия, физиология кинигэлэрин кытта үөрэтэн, бу оҕолор чахчы даҕаны маннык саха аһын аһыахтаахтар, оччоҕуна сэниэ киириэхтээх диэн даже булуус хаһан туран эти мунньан, оччолорго лихие 90-е эт да суох кэмигэр астарын-үөллэрин кытта хааччыйар этэ. Тренер диэн оннук буолуохтаах. Аҥардас бу биирдэ иккитэ эрчийээт даҕаны, маһы кэлэн тардаат даҕаны биһи чемпион буолуохпут диэн олох оннук санаа суох буолуохтаах. Постоянно үчүгэйдик эрчиллэн, чахчы олох оччоҕуна эрэ туох эрэ чыпчаалга тиксээт. Вообще спорт ханнык баҕар көрүгэр оннук. Аны туран быллаана кини чөл олох туһугар охсуһар этэ. Бэйэтэ биирдэ даҕаны биир үрүмкэ арыгыны испэтэх, биир табаҕы таппатах киһи. Инньэ гынан кини тула эрчиллибит оҕолор бары оннук же бары чөл олохтоох уолаттар бары билигин республика бары муннуктарыгар тарҕанан ким тренер, ким оройуон главата, ким спорт комитеттарыгар үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьалларынан мин киэн туттабын. Билигин бу мас тардыһыытыгар оччолорго кини соҕотоҕун фанат курдук үлэлээбит, хамнаһа да суох үлэлээбит буоллаҕына, билигин мас тардыһыытын федерацията, мас тардыһыытын кафедрата аан дойдуга барытыгар биллэр улахан тэрилтэ буолла үүннэ. Бу маннык условияларга ама ким үлэлээбэт буолуой, ким тардыспат, ким үөрбэт-көппөт буолуой. Мин махтаныам этэ өссө лихие 90-е ол күрэхтэһиилэргэ ыһыахха, ньиргийэр ыһыахтарга комментатордар алдьархай үчүгэйдик ыыталлар этэ. Мин тэҥниэм этэ бу саха биллиилээх комментаторын Илья Скрябина. Олох кини футбол Тбилиси Грузия улахан комментатора Ката Махараджа курдук ити улахан күрэхтэһиилэри ньиргиэрдээхтик ыытар этэ. Онно мин быраатым туһунан элбэхтэ үтүө тыллары эппитигэр мин Илья Скрябиҥҥэ махтанан тураммын бу быраатым туһунан кинигэни бэлэх уунуохпун баҕарабын. Илья Скрябин диэн алдьархайдаах үчүгэй комментатор олох Ката Махараджа курдук. Ону киһи мини эмиэ сыаналыахпытын наада улахан күрэхтэһиилэргэ кинини илдьэ сылдьыахтан наада. Онно НБК НБК журналистарыгар НБК журналистарыгар Лена Керемясоваҕа, Посельскай, Василий Посельскайга, Захаров Дьулустааҥҥа уонна аймахпыт эмиэ Захаров Захаровка. Кинилэр бу кинигэ тахсыытыгар эмиэ сүрдээх көмө эмэ мин быраатым туһунан курутун хаһыкка сырдаталлар. Аны землячкабыт Олесова журналистка Кэптэни кыыһа куруутун хаһыакка эмиэ мин бараатым туһунан наһаа үчүгэй ахтыылары суруйар этэ. Оччолорго Федор Матвеевиһы улаханнык поддержкалыыр да киһитэ суох этэ. Онтон бу билигин поддержкалаан, бу үлүгэрдээх күрэхтэһии тэрийбиттэргитигэр мин бу салайааччыларга махтанабын, сүгүрүйэбин. Бу маннык эрэ гыннахпытына, бэйэ-бэйэбитин поддержкаластахпытына, бу саха спорда, вообще сахалар сайдыахпытын сөп. Мин махтаныам этэ өссө Ил Түмэн депутатыгар Александр Николаевич Жирковка. Биһи бу кинигэни бэлэмнээбиппит 7-8 сыл буолла, ол гынан баран били финансовай өттүбүт кыаллыбакка хайта эрэ тахсыах-тахсыбыах курдук буола сырыттаҕына ыксаан Александр Николаевичка тиийбиппэр кини дьаһал биэрэн, алдьархай түргэнник быйыл сайын Улахан международнай күрэхтэһиигэ ровно буолан илинээ күн бу кинигэ тахсан кэллэ. Махтаныам этэ Сергей Васильевич Местниковка, Геннадий Анатольевич Васильевка поддержкалаан бу кинигэ тахсарыгар күүс-көмө буолбуккутугар олох сүгүрүйэбин. Онон инникитин даҕаны бу спорт кэриҥэ сайыннын, оччоҕуна биһи саха оҕолорун чол олоххо, кыайыыга, хотууга, инники күөҥҥэ барыыга сирдиэ этибит. Бу кинигэ настольнай кинигэ буолуо диэн саныыбын. Манна ол кэмҥэ эрчиллибит оҕолор, тренердэр, салайааччылар хайдах үчүгэй ахтыылара баар. Манна ахтыыта баар Улуу Мандар Уус ахтыыта. Мандар Уус уола эрчиллибит. Ол иһин кини алдьархайдаах бөлөһүөк киһи наһаа үчүгэйдик аннык аан тыллаах алдьархайдаах үчүгэй ахтыыта. Бу кинигэни биһиги алта омук тылынан бөрүбүөттэттибит. Тоҕо диэтэххэ мас тардыһыыта билигин аан дойдуга мировой уровеньҥа таҕыста. Сахалар эрэ буолбакка, нууччалар Турцияҕа тиийэ бу күрэхтэһиилэртэн ийэн бардылар. Онон тоҕо атын омуктар биһи сахабыт норуотун бу күрэхтэһиитин ааҕыа уһуохтаахтар эбитэй диэн мин английскайдыы, нууччалыы, сахалыы, французскайдыы, немецкайдыы, турактыы оннук бэчээттэтэн таһаардыбыт. Онон барыгытыгар махтал, бу кинигэ эһиэхэ настольнай кинигэ буоллун, барыгытыгар доруобуйаны, чөл олоҕу баҕарабыт. Күрэх хаамыытын билиһиннэрэригэр тыл бэриллэр. Күрэхтэһии сүрүн судьуйатыгар Егор Иннокентьевич Ермолаевка. Үтүө күннэн күндү мадьынылар, убаастабыллаах ыалдьыттар, убаастабыллаах тренердар, Судейскай коллегия аатыттан күрэхтэһии арыллыбытынан барыгытын илиистин эҕэрдэ буолуохтун. Күрэхтэһии күрэхтэһиигэ барыта 104 спортсмен кыттыыны ылыаҕа. 75-ке ери 13 спортсмен, 75-тэн үөһэ эр дьоҥҥо 6 уонна кэрэ аҥаардарбытыгар 5 спортсмен. Лаахтарыгар Ситиһиини ким күүстээх ол кыайдын. Манан мас тардыһыытыгар республика муҥутуур күүстээҕин быһаарар чемпионатын үөрүүлээхтик арыйыы чааһа түмүктэнэр. Параады таһаарарга, күрэҕи тэрийэн саҕалыырга. Тулхадыйбат тулууру, кыайыыга дьулууру, өрөгөй үөрүүнү өрө тутуоҕуҥ! Бу кинигэни Василий Посельскайга бэлэхтиэхпин баҕарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, үөрүүлээх аһылыыбыт түмүктэннэ уонна дьэ билигин Аар Дархаммыт бастакы эргиирэ аһаҕалыныаҕа. Ол курдук Дьара, 15 киэллээхтэргэ бастакы пааранан ыҥырыллаллар Сахабыт сирин спордун маастара Константин Жирков Таатта, кинини утары Семенов Юрий Чурапчы. Дьэ, эргэ тобу бэйэн действующай спортсмен быһыытынан уолаттары бэйэн көрө сылдьаҕын дьарыктарын хайдах киирсэллэрин, онон дьэ бу уолаттар тустарынан кылгастык аҕыйах тылла. Дьара, тобу Костя Жирков туһунан Киһи манна кэпсээтэҕинэ бүгүн күнү быһа кэпсиирэ буолуо, ол иһин ото саамай сүрүн ситиһиилэринэн этэр буллаххына үс төгүл үс төгүл субуруччу республика чемпиона буолар. Ону тэҥэ былырыын Горнай Бэрдэгистээҕэр ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа. Ол гынан баран Костя ити кыайбыт күрэхтэһиилэрэ барыта 65 киилэҕэ буолар. Ол эрэн былырыын бу күрэхтэһиигэ Костя 75 киилэҕэ эмиэ үһүс миэстэ буолан турардаах. Ытыы киирсэлэри көрдөрөн үһүс миэстэ тахсыбыта. Онтон Юрий Семенов туһунан кэпсиир буоллахха эмиэ кини бу киирсибитэ олох ыраатта Юра бу күрэхтэһиигэ 2013 сыллаахха иккис миэстэ буолан турардаах абсолютнай чемпионакка. Дьэ уолаттар ыҥырылыннылар. Константин Жирков, Юрий Семенов. Костя Жирков Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх уол, бастакы тренерэ Петр Винокуров. Онтон Семенов Юрий Чурапчыттан төрүттээх кини билигин Кудрин Егор Петрович салалтатынан эрчиллэ сылдьар. Иккиэн Егор Петрович Кудрин салалтатынан эрчиллэллэр. Ол иһин бу уолаттары бииргэ дьарыктанар уолаттара секундарынан таһааран эрэллэр. Костя Жирков секунданы көрөргүт курдук аан дойду чемпиона Урут Евгений кинигэ Юрий. утешение түмүктэринэн үһүс иккис миэстэ үһүс миэстэ ахпат буолла дьабыарыгар Онтон манна Семенов Юрий бадан баай опыттаах буолуон сөп, онон дьэ тэҥ киирсии буолара күүтүллэр. Аны Юрка ыйааһына да улахан, Юрка бэйэтэ киирсэр ыйааһына бу 75 кило киирсибитэ ыраатта. 75 кило Костя улааны бу үөһээ тахсан киирсэн сылдьар. Яра, уоттар. Киирсээри бэлэмнэр. 75 килоҕа дылы уопсайа анатан аһарабыт 13 мадьыны хоруттарда. Бастакы эргииргэ Модунтан киирсэр Михайлов Алексей сынньанан олорор уонна бу Константин Жирков, Юрий Семенов кыайыылаахтарыгар тахсан иккис эргииргэ киирсиэҕэ. Ира Жирков маһы итэ туттан ылбыт Юрий Семенов таһыттан. Геройскай олай. Оны оҥорбут история киллэрбит мадьыны Юра буоллаҕына дьэ тарбаҕынан кимиэхэ даҕаны. Ота Юра ыйааҕын арый, Юрий ыйааҕын арый улахан. Россия маастарын тэйэргэ Константин Жирков. Ахсан 1-0 Константин Жирков үрдүк түргэнник үлэлээн ылар. Сэргэ Манчаары чемпионун отунан маһынан оҥорботтор. Оннук оттомуна Костя былырыыҥҥы көрүҥүнээҕэр өссө халыҥаан курдук Ону курдук быйыл хайдаҕар 65 килоҕа баты курдук буолбуттуу хайдах ту һэттэ киирсэр эбитэ дуу. Отон Сергей кылгастык быраабыла туһунан билиһиннэриэххэ. Табу аныгы быраабыла туоҕатай тилэхтэрэ сиргэ сыстан туруохтаах диэн уонна бу сарыыны чэр бардаҕына биирдэ кэтэллэр диэн буолбута. Ол иһин бастаан чэрдэрэ бара илигинэ спортсменнар сарыыта суох киирэн киирсэллэр уонна атахтарын тилэхтэрэ сиргэ сыстан турар буолуохтаах. Онтон холобура оннук эрдэ мас тардыһыы быраабылатынан киирсэ сылдьыбыт мадьынылар бу саҥа быраабыла киириитигэр төһө ыарырҕаппыттарай уонна оттон сарыы төһө преимущество биэрэр киһиэхэ? Ол туһунан этэр буоллахха, бас 2016 сыллаахха бастаан атах аллараа диэн киирбитэ. Ол дьарыгыттан киирсибэрдэ спорнай, спорнай буолла иккиэн охтон түстүлэр. Онно спортсменнар өр баайы үөрэммиттэрэ. Атах аллараа эмискэ аллараа түспүтүгэр элбэх баайы травма барар буолбута. Атын булчуҥ үлэлиир буолан. Ол кэнниттэн билигин үөрэнэн уже дөрө оҕуттар настройдара кытаанах. Киирсиини биир нал ахсаанынан кыайан иһэр Константин Жирков. Да, уонна 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Константин Жирков. Олоҕотлаа миэхэ Уонна аныгыскы эргииргэ Алексей Михайловтыын киирсиэҕэ. Иккис Сысолятин Петр Модун, Семенов Сергей Модун. Тасырыы туһунан этэр буллахха туох диэн этиэххэ үһүй тэбис-тэҥ киирсиигэ олох элбэҕи быһаарар. Холобура чар барыы чар барбат үчүгэй чар бардаҕына холобура элбэх мэһэйдэри үөскэтэр. Онон эрдэттэн сарыылаах кииристэххэ холобура күрэхтэһии устата чэрин барбат буоллаайы. Ол иһин киирсэргэ алдьархай табыгастаах этэ. Оттон билигин чэр бардаҕына биирдэ кэтэҕин диэн буолбута. Онтон дьэ бу тахсыбыт уолаттар тустарынан кэпсиир эбит буоллаххына, Солятин Петр Батас спортивнай клубка эрчиллэр, бэйэтэ Амматтан төрүттээх, кини билигин Агапов Алексей Валерьевич салалтатынан утумнаахтык эрчиллэ сылдьар. Дьокуускайдааҕы мед-колледж иккис курсун устудьуона, онтон күөх муннуктан тахсар Сэмэнэп Сергей туһунан кэпсиир эбит буоллаххына эмиэ Бата спортивнай клуб иитиллээччитэ, кини бастакы тренер буолар Абаков Вячеслав. Дьэ, ахсаан бинолга Сергей Семенов туһатыгар. Оннук билиҥҥи тренера Агапов Алексей Валерьевич бэйэтэ Таатта Чөркөөҕүттэн төрүттээх, бэйэтэ устудьуон, үһүс курс устудьуона, бастакы разрядтаах спортсмен буолар. Таатта улууһугар чемпион үрдүк аатын сүрэхтибит. Бэрт түргэнник охсуу диэн приемунан кыайыны иһитистэ бу. Көрүгү курдук Киһитин туора халбыйан иккиэн кыайыны иһитистэ. Оннук тобуоттар сирэйдэрин харахтарынан көрдөхпүтүнэ эдэрдэр онтон мас рестлинг инникилэ инники улуустара харыттахтара кинилэргэ бу күрэхтэһии оттон элбэх опыты биэриэҕэ диэн Биһи этэбит, абсолютно диэн үрдээх киһи настройданарыгар да ураты буолуохтаах. Биирдэ хоттордун да холобура көрөхтөһүттэн туоруугун. Онон дьэ уолаттар кыайыы иһин бааллары хоохторун барытын көрдөрөн туран Киирсибэтэ Сергей Семенов атаакалыыр уонна иккис кыайыы баалын урунан икки нолох саанан кыайыыны иһитистэ Сергей Семенов Таатта Модун. Дьэ уонна иккис кубокка эрэллээхтик таҕыста. Оттон Федор Матвеев Дегтярев туһунан кылгастык санатан этэр эбит буоллаххына кини Саха сирин мас тардыһыытыгар спордун маастара уонна дьэ элбэх ааттаах-уоллаах спортсменнары иитэн таһаарбыт биһиги улуу тренербит диэтэхпинэ сыыспаппыт. Ол курдук кини илиитин иһинэн оттон биллэр мадьыналарбыт, многоборецтарбыт киирэн ааспыттара, устудьуоннуур кэмнэригэр устудьуон Уолаттары мунньан, барыларын дьарыктаталаан, билигин дьэ уолаттар бэйэлэрэ номнуо тренер буоланнар утумна тахсыылаахтык үлэлиир дьоннор диэн этиэххэ наада. Ол кинилэр истэригэр бааллар Николай Дьяконов, Уйбаан Белолюбскай. Дьара Поморскай киисэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Гаврил Кириллин Амма, күөх муннуктан Лазарев Михаил Модун Нам уола. Дьэ бу уолаттар тустарынан биһи тугу билэбитий Сергей уонна дьэ Так, Гаврил Кириллин туһунан этэр буллаха уол бэрт үчүгэйдик киирсэн иһэн армияҕа баран кэлбитэ. Былырыын кэлэн дьарыгын саҥа хаҕалаан дьэ бу киирсэн эрэр диэххэ наада. Михаил Лазарев эмиэ олох үчүгэйдик киирсэр уол. Үс иһигэр кыранан киирбэт 75 киилэҕэ. Былырыын көмүс маска 70 киилэҕэ үһүс миэстэ буолан турардаах. Онтон уонна Лазарев Михаилга эбии этэр эбит буоллаххына, Александр Кузнецов 2022 сыллаах турнирыгар 80 киилэҕэ боруонса медаль хаһаайынынан буолбута уонна Мэҥэ Кубогар 75 киилэҕэ дылы эмиэ 2022 сыллаахха боруонса медаль хаһаайына. Онон дьэ уол ыйааһын уларыта сылдьан киирсэр эбит. Онно дьэ Сахабыт сирин муҥутуур кыайыылааҕын быһаарар киирсиилэргэ кэлэн киирсэ сылдьар. Тэбистэн киирсии Лазарев атаакалыыр, атаакалыыр ахсаан биир нолга. Дьэ, олус эрэллээхтик бастыҥ маһылла. Онтон дьэ бу кэннэ киирсэ тахсыахтара Нам улууһуттан Анатолий Гладков уонна Александр Федосеев Модун спортивнай клуб. Марсарга турбут Анатолий Гладков. Анатолий эмиэ былырыын бэккэ киирсибитэ дии вот Үһүс миэстэ иһин Костя Жирковка икки биир ахсаанын баһыйтаран төрдүс миэстэ буолбута Анатолий. Убаастабыллаах ветераннарга киирсэ сылдьар киһиэхэ дьэ эдэрдэри экзаменныыр хас сылын аайы кэлэн да. Аны курдук билиҥҥээҥи железобетон да биэс иһигэр баар. Биэс иһиттэн олох түспэт уол. Сааһа бэтэрээн буолбута икки хас сыл буолла, ол эрэн кини наар эдэрдэргэ эрэ киирсэр. Республика чемпионатыгар уонна Манчаарыга эрэ ветераннарга киирсэр уоннааҕыта барытыгар эдэр уолаттары кытта илин-кэлин түсүһэр. Ото кини манна эдэрдэри кытта киирсэр сүрдээх улахан объем ылар Аны флай. Формата да ынырык билин киирдэҕинэ көрөөрүн, быччыҥа барыта тыгылыы сылдьар эдэр уолаттартан тохторута тоһоҕоло. Да, биһи киирсибитигэр киирэбит, уолаттар тэбилик маска киирэн олордулар, мас ортотугар, онно дьэ старды кэтэбит. Туруттан көрдөххө Лазарев халыҥ курдук эрэ уоту тэбис тэҥнэр. Финал ахсаанан. Михаил Лазарев, Модун. Михаил Лазарев уонна аныгы сэргииргэ Сергей Семеновы кытта киирсиэҕэ. Онтон Гаврил Кириллин күрэхтэһии көрөөччүтүгэр көстө. Ол гынан баран кини кэлэр күрэхтэһиилэргэ өссө күүскэ киирсиэ диэн биэрэн эбит. Нера помоска Анатолий Гладков тахан эрэр. Аан дойду 2016 сыллаах чемпиона. Көрөргү курдук бу. Хайдах курдук халыҥый? Россия спортун мастера. Бастакы уолбут аан дойду түһүлгэтигэр 2014 сыллаахха аҕыс киилэҕэ үһүс миэстэ буолан турардаах, онно кини Байбал Чиннаграсыйга баһыйтарбыта. Онтон кэлэр 2016 сыллаах аан дойдуга Киргизияҕа ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар бастаабыта. Онтон кини Саха эрэн 70 киилэҕэ дылы Аар Дарханнаата үгэ сылдьыбыт мадьынынан буолар. Онон дьэ кини маннык форматтаах олимпийскай системанан барар күрэххэ сүрдээх арыллан настройданан киирсэр. Тойкайын албаһынан ахсаан биир нолга Анатолий Эдэрдии эрчимин ыһыкта илик убаастабыллаах убайбыт ахсааны биир нол оҥордо. 2013 сыллааҥҥа Манчаары оонньууларын чөмпүйүөнэ. Ото ол Манчаары оонньуулары ханатан аһарар эбит буоллахха кини онно аймах быраатынаан Артем Барданянны финаллаан тураллар дии сыыспат буоллахпытына. Оннук иккиэн финаллаан тураллар. Онно Анатолий Голоков икки нол ахсаанынан кыайыыны ситиһэн чемпион үрдүк аатын иһиспитэ. Уонна Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар бэтэрээннэргэ эмиэ чемпион үрдүк аат. 75 килоҕа эмиэ чемпион үрдүк аатын ылбыта. Оттон бу Александр Федосеев Таатта Чөркөөҕүн уола эмиэ бастакы тренерэ Вячеслав Авакумов буолар. Оҕолорго Саха сирин абсолютнай чемпиона. Бэйэтин кэмигэр эмиэ оҕолорго бэрт үчүгэйдик киирсэ сылдьыбыт уол. Баай опыт уонна эдэр эрчим киирсиитэ буоллаҕа дии бу. Оннук аһа. Эдэр уолга биэрэхэ Александрга. Анатолий Голков атаакалыыр. Кино ахсаанан Анатолий Гладков. Анатолий чемпионе Анатолий Гладков. На! Дьэ, киирсиилэрбит ортолоттулар. Ахсаан барыта билиҥҥи туругунан 2-0 ахсаанынан баран иһэр. Дьэ, уонна кэлэр эргииргэ сытыы киирсиилэр биһигини күүтэллэр буолар. Дьэ, билигин помоска тахсыаҕа былырыыҥҥы бу күрэхтэһии кыайыылааҕа быйылгы аан дойду чемпиона Сэмэн Ануфриев, Уус Алдан Мохсоҕол. Кинини утары Владимир Мохначевскай, СВФУ Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, Сэмэн Ануфриев бу күрэхтэһиибит Сэмэн Ануфриев олорор. фаворитынан ааҕыллан кэллэ. Владимир Мохначевскай. Оннуттан былырыын Аар Дархан аатын сүкпүт, аатын чиэһин көмүскүү кэллэҕэ дии. Оннук курдук аха. Россия студеннарга Онто улахан спортсменнар этэллэр дьэ холобура биирдэ күрэхтэһиини кыайыахха сөп, онто көмүскүүрэ өссө ыарахан буолааччы диэн. Онно дьэ ахсааны биир нол оҥордо Сэмэн Онуфриев. Оттон кини муннугар көрөрбүтүнэн Айсен Атастыров олорор, кини тус тренерэ уонна киэн былырыын Аар Дархан аатын бу помоска бу түһүлгэҕэ тахсаннар былдьаспыттара. Бэрт сытыы киирсии буолбута. Сэмэн Онуфриев онно икки нол ахсаанынан баһыйа тутан Саха сирин Аар Дарханын аатын сүкпүтэ. Оттон Сэмэн билигин 80 киилэҕэ киирсэр дуо эбэтэр күрэхтэһиилэргэ 75-кэ киирсэр дуо? Бу күһүн Сэмэни кытта кэпсэтэ сылдьыппар хаһан 75-кэ ыйааһын түһэрэн баппат буолуохпар дылы 75-тиибин диэбитэ. Ол аата аны хаас республика чемпионатыгар эмиэ 75 килэ көрөрбүт буолуо Сэмэни. Дьэ, онно хотуттан киирсиилэри биһиги Онно уолаттар дьэ иккис түһүмэхтэри хаҕылаан эрэллэр. Владимир Мохначевский эмиэ олох эдэр уол Мэҥэ Хаҥалас Расолодутун уола, бастакы тренерэ Павел Башкарев. Оҕолорго эмиэ олох үчүгэйдик киирсэ сылдьыбыт уол буолар. Бу уол күрэхтэһэр ыйааһына 70 киилэ. Көрөргө курдук Көрөргө курдук Владимир Мохначевский. Дьэ, бу курдук оттон биһи эдэр эдэркээн спортсменнарбыт кэлэннэр күрэхтэһиини тыынын билэн күүстээх мадьыҥылары кытта тутуһаннар опыт ылан иһиэхтэрин наада диэххэ наада. Билигин Владимир Мохначевский СУФУга үөрэнэр, тренера Егор Петрович Кудрин буолар. Егор Петрович Кудрин эмиэ Федор Матвеевич Дегтярев иитиллээччитэ буолар уонна билигин дьэ тахсыылаахтык уолаттары эрчийэр, эмиэ студеннары тренерин туйаан хатаран онтон тренерскэй өттүнэн барбыта хайҕаллаах дьыала диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Егор Петрович туһунан этэр буллаха, Егор Петрович бэйэтэ эмиэ Манчаары ньууларын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Уонна дьэ билигин уолаттары сүрдээх ситиһиилээхтик дьарыктыы сылдьар. Дьара, үһүс тыҥаһыннаах киси. Дьэрэ, былырыыҥҥы аар дархаммытыгар балаһыанньа устугурда диэххэ хаппыллаа дьэ. Ахсаан биир-бииргэ. Жеребьевка Владимир Иванович түбэспит. Иһиттэн ылла. Киир ахсаанан. Быйылгы аан дойду чемпиона Сэмэн Ануфриев ыарахан кыйыны ытыста Ол гынан баран Владимир Мохначевскай сүрдээхтэн киирсиини утарылаһыыны оҥордо уонна Иван Иван Болтунов Мохсоҕол Булуҥ улууһа киини утары Антонов Ньургун Суукуу Сунта. Дара бу уолаттар быйыл республика чемпионатыгар көрсөн тураллар, онно 2-1 ахсаанынан Антонов Ньургун баһыйа туппута. Компания нөҥүө күөх экраны көрөөччүлэр, саха спордун таптааччылар, ол курдук биһи эһиэхэ анаан Модун спортивнай комплекстан быһа пири көрдөрө турабыт. Ол курдук Федор Матвеевич Дегтярев сырдык кэриэһигэр анаммыт Саха сирин абсолютнай чемпионатыттан киирсиилэрбит номнуо хаҕаламмыттара ортолотто. Онно дьэ билигин помостка Иван Болтунов уонна Ньургун Антонов киирсиилэрэ буола турар. Ахсаан 1-0 Иван Болтунов туһатыгар буолла. Ото бу Саха сирин абсолютно чемпионата биһиги улуу киһи уопсайа 75 килоҕа 13 мадьыны хуруттарбыт күөн көрсүөхтэрэ 75 килоттан үөһэ 6 мадьыны уонна кэрэ аҥардарга 5 мадьыны илин кэлин түсүһэннэр Саха сирин Аар Дарханнаатын ким буоларын бүгүн бу түһүлгэҕэ быһаарсыахтара. Уонна оттон абсолютно чемпионат буоларын быһыытынан күрэхтэһиибит Олимпийскай системанан барар. Ол курдук хотторбут күрэхтэһииттэн туораан иһэр уонна дьэ бастыҥтан бастыҥнар хааланнар бастакы, иккис, үһүс миэстэ иһин сытыы киирсиилэр биһигини күүтэллэр. Уонна Сергей эбии күрэхтэһии туһунан эбэн хабан эттэххэ хайдаҕый? Күрэхтэһиибит Федулаха Сахабыт сирин бастакы тренера диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Кини илиитинэн биһиги саамай биллэр-көстөр спортсменнарбыт бары ааспыттара диэххэ. Ол курдук Иван Белинскэй, Николай Дьяконов, Александр Кузнецов, Сергей Кузьмин бары Федор Матвеевич Дегтярев иитиллээччилэрэ. Дьара киисибитигэр киирэбит ахсаан биир Рамбал туһатыгар Ол гынан баран судьуйа көрдөрүүтүнэн Иван Болтунов кыайда диэн буолла. Билигин судьуйалар челленджи көрүөхтэрэ. Бу уолаттарта республика чемпионатыгар көрсөн тураллар диэн санатан аһарбыппыт. Бу иннинэ Онон билигин өскөтүн кыайыы Иван Болтунов диэки буолар эбит буоллаҕына, Иван Болтунов оттон Реванш Ахтаргелы чемпиона. Дьоно онно мин көрдөхпө спорный курдук. Бу мас тоҕоһон градустан таҕыстаҕына спорный диэн буолар уонна бу иккиэн атахтара тэҥҥэ арахсыбыт курдук мин көрдөхпүнэ манна спорный буолуон сөп ол эрэн ол спорнай буолан баран сэрэтиини кимиэхэ биэрэллэрий маннык түгэҥҥэ таһыттан тута олорор спортсмен сэрэтиилэр ол эрэн Ньургун Антонов саннытынан эмиэ да баран түспүт курдук. Билигин өссө биирдэ хатылааһыны көрдөхтөрүнэ көрүөхпүт. Өскөтүн үһүс точкаҕынан санныгынан либо тобуккунан илиигинэн тэбилик маһы таарыйдаххына кыайтарыы бэриллэр. Билигин Ньургун Антонов мас тоҕуһун градустан тахсыан иннинэ саннытынан баран тэбилик маска түспүт буоллаҕына, кыайыы Иван Болтуновка бэриллиэҕэ. Оннук дьэ биһи убастабылаах удьуйаларбыт сүрдээх внимательнайдык көрөн ырытыга тураллар. Билигин онно санааларын этиэхтэрэ. Ньургун Антонов Сунтаар Аллаҥатыттан сылдьар уол. Бастакы тренера бары билэр спортсмеммыт Тимофей Большаков. Нера главный судья видеоны көрөр. Это Большаков Тимофей бэйэтэ. Нера көрөр көрөр. Ньургун Антонов атаакалаата. Иван Болтунов көмүскэнэр. Бу туора хадьыйан Дереваны туох диэн баһаараллар эбит спорнай курдук мин көрдөхпүнэ. Тоҕоһонтон мас тоҕоһон градус эргийбит курдук. Онно ката Ньургун Антонов бастакы тренеринэн Тимофей Большаков диэн этэн аһардыбыт да Тимофей Большакову бары спорду таптааччылар бэркэ диэн билэҕит. Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа многоборьеҕа Саха сирин чемпиона буола сылдьыбыта. Онон дьэ эдэр уолаттары Сунтаарга булан мас тардыһыытын онно күүстээхтик, тэтимнээхтик сайыннара турар. Онон биһигини үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Иван Болтунов көстөр күөх экраҥҥа. Кини тренера Айсен Атастыров. Ата Айсен Атастыров эмиэ биллэр мадьыны бэйэтэ. Нөрө, Онно дьэ билигин уолаттары эрчийэр. Дьара кыайыыны Иван Болтунов күбэдилэр 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Иван Болтунов. Дьэ доҕор, 75 килэлэрдээх бастакы эргирбит түмүктэннэ. Онтон дьэ билигин 95 килэни аһары күүс мадьыналар киириэхтэрэ. Ээ, кэрэ аҥардар киирэллэр эбит. Помоска. Ол курдук кыһыл муннуктан Наталья Старкова Саха спордун маастара, кини утары Светлана Малукова Саха спордун маастара. Дьэрэ бу биир сытыы киирсии буолара буолуо. Ол эрэн Светлана Малукова лаппа кыра ыйааһыҥҥа киирсэр 65 киилэҕэ, кини утары тахсыбыт Наталья Старкова 85 киилэҕэ киирсэр. Онно где-то Светлана Малукова былырыҥҥы абсолютно чемпионаппыт эмиэ кыттыылааҕа. Онно эмиэ кини үрдээх күүстээх утарылаһыыны оҥорбута, төһө да ыйааһына кыратын иһин. Дагарыгы курдук Светлана Малукова тугунан да баһыйтарбат. Туттулар. Маһа Светлана Малукова ситиһиитин киһи ааҕан сиппэт. Наталья Старкова Сан Наталья Старкова туһатыгар. Наталья Старкова бэйэтэ эмиэ республика чемпионката буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүүр. Онтон Светлана Малукова Арктическай государственнай университет. Тэҥ киирсии билигин хайдах буолар буоллар. Дах үлэлээн ылла Наталья бастакы маһын. Наталья Старкова. Тобох. Светлана Молукова муннугар Айсен Молуков олорор. Кини кэргэнэ сүрэҕин аҥаара киирэн секундаанныы олорор. Бэйэтэ эмиэ бэрт тэтимнээхтик мас тардыһыытыгар киирсэр этэ. Саха сирин спордун маастарыгар кандидат. Дьэ, икки бал ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Наталья Старкова Мэҥэ Хаҥалас. Уонна Наталья Старкова аныгыскы эргииргэ аан дойду абсолютно кыайыылааҕын кытта Татьяна Баишеваны кытта киирсиэ Аммалыһыттан. Билигин помостка тахсаллар Кыһыл муннуктан Лия Плотникова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Арктическайдааҕы государственнай университеттан Сардана Слепцова. Лия Плотникова. Суфуга Яна Юрьевна Захарова салалтатынан дьарыктанар. Бэйэтиттэн Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх уонна былырыыҥҥы абсолютно чемпионат үһүс миэстэлээҕэ. Өрүүнүй бастакы үһүс миэстэни ылаллар. Бу эдэр кэскиллээх мадьынылар. Тэтимнээх бу. Постоянно кимэн киирсэр Лия Плотникова сүрдээх тэтимнээхтик бастакы кыытын сурунна. Таһанатан аһарабыт, кэрэ аҥардарбыт уопсайа 5 мадьыны суруттарбыт. Дьэ уонна бу кэнниттэн бухатыырдарбыт тахсыахтара. Аны биир ыйынан ыытыллаары турар команднай Кубок Федерации Мэҥэ Хаҥалас биир саамай эрэнэр спортсмена Лия Плотникова буолара буолуо диэхпинэ сыыспатым буолуо. Оннук. Оттон Федерация Кубогар ханатан этэр эбит буоллаххына, аҕыс бастыҥ команда республика чемпионатын түмүгүнэн кэлэн киирсиэхтэрэ. Бу икки ахсаанынан Лия Плотникова. Эрэллээх кыайыыны иһитистэ уонна аныгыскы эргииргэ халкыы хаамар. Университет мадьыныта спорт маастара кандидат Лия Плотникова. Лия эҕэрдэлиибит Лияны уонна тренерын. Көрөбүт, хатылааһыны көрөбүт. Бэрт холкутук бастакы куругун ааһан, иккис курукка сынньанан Лия Плотникова финал диэки эрэллээхтик хардыылыыр. Оннук, оттон биэс киһиэхэ олимпийскай системанан бардахтарына, иккис пааранан киирсибит мадьынылар кыайбыттара финалга тахсар. Дьэ, Сахабыт сирин бухатыыра Сергей Фролкин эһигинниитигэр Кинини утары Кинини утары Егор Баишев Амматтан. Дьэ, бу сүрдээх тэҥ киирсии буолара диэн Сергей Фролкин. Сергей Фролкин туһунан бары билэрбит буолуо. Кини аан дойду кылаастаах спордун маастара, 2018 сыллаах аан дойду чемпиона, Россия абсолютно чемпиона, Европа абсолютно чемпиона уонна да Кубок мира хас төгүллээх хаһаайына. Оттон Егор Баишев туһунан кэпсиир эбит буоллахха, Егор Баишев аатырбыт мадьыны Анатолий Анатольевич Баишев төрөппүт уола уонна дьэ бэйэтэ Саха Сирин Республикатын Европа чемпиона уонна Российскай Федерация призера. Уолаттар 2018 сыллаахха бу күрэхтэһиигэ көрсөн тураллар, онно 2-1 ахсаанынан Сергей Фролкин баһыйа туппута. Оннук, ото бу 75 килини аһарык түүр уолаттарга уолаттар алталар. Ото манна фаворитынан Сергей Фролкин ааҕыбыт биһиги. Лаппа, Лайы. Кини бэһэ ыйааһыҥҥа 134 килени үктээбит. Оннук, оттон Егор Баишев 105 киилэҕэ киирсээччи да. Уонна дьэ уолаттар киирсиилэрин көрөбүт. Сергей Фролкин былырыын бу хаас ыытыллыбыт республика чемпионатыгар эчийии ылан кэбиспитэ, ол иһин бу быйыл ыытыллыбыт аан дойду күрэх чемпионатын көтүтэн дьэ бу киирсэн саҕалаан эрэр. Көрөргө курдук атаакалыыр Сергей Фролкин. Егор Башев көмүскэнэр да көмүскэнэ. Егор Башев Тутар да тутар. Уонна дьэ бэйэтин диэки балаһанньа тупсарыах курдук буолла. Егор Башев атаакалыыр. Атаакалыыр. Сергей Фролкин. Охтавистан киси олаарында. Ахса 1-0 Сергей Фролкин туһатыгар. Дэрэ, күрэхтэһиибит сытыырхайан иһэр, хас биирдии киирсии киирсии күүрээнэ үрдээн иһэр. Оттон хатылааһыны көрөбүт. Хатылааһыны көрөбүт. Егор Башев олох күүс өттүтүнэн баһыйтарбат буолбут, тэбис-тэҥҥэ таагалаһар. Помостка судьялыы турар Саха сирин спордун маастара Василий Захаров. Дьэ бу кыл мүччү олох тарбах төбөтүнэн кииристилэр. Көрүгү курдук бу. Олох кыра тиийбэтэ, бэрт кыра тиийбэтэ. Кыл мүччү. Бу кэннэ помостка тахсыахтара Өлүөхүмэттэн Евгений Попов, Үөһээ Бүлүүттэн Эрчим Баппаҕай. Дьэ манна аттаах уоллаах биһи мадьыналарбыт бары күөн көрсүөхтэрэ. Төһө даҕаны алтара киһи суруттардар, ол гынан баран аттара уоллара уолаттар ситиспит ситиһиилэрэ үгүс. Былырыыҥҥы күрэхтэһиини кэпсиир буоллахха, былырыын үөһээ ыйааһыҥҥа диэн буолбакка, 95 киилээхтэргэ дылы диэн буолбута. Онно Ньурбаттан Данил Моисеев уонна Ленскийтэн Иннокентий Федоров финалга күөн көрсүбүттэрэ. Уонна боруоста мэдээли Дьулустан Ноговицын Горнай улууһуттан хоруммута. Та Сергей Фролкин ити эргэ иһэн анатан аһарбытын курдук кини старт өттүнэн киирсиилэр аҕыйах буолуон сөп. Оннук Сергей күрэхтэспэтэҕэ бу биир сыл буолан эрэр. Ол иһин бу республика чемпионатын иннигэр киниэхэ экзамен буолуохтаах. Оннук отто бэйэтэ хайдах турукка сылдьарын билээри киирсэр. Уонна кыайыы иһин буллаҕа дии. Оннук эдэр Аатырбыт мадьыны. Егор Баишев настройа кытаанах. Сергей бэйэтэ билигин дойдутугар үлэлиир-хамныыр уонна дьэ бэйэтин билиитин эдэр мадьыналарга үллэстэн тренердаан аҕалаабыта. Егор Баишев Аммаҕа олорор үлэлиир уонна дьэ иккис түһүмэхпитин көрөбүт. Сергей Фролкин атаакалыыр. Егор Баишев көмүскэнэр. Маарыҥ ылырбыт хартыына буолаарыгында. Кыл мүччэ, эмиэ кыл мүччэ. Охторуохча буолан иһэн Егор Баишев тобугунан тэбилик маска баран түһэн Сергей Фролкин 2-0 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ. Салгыы иккис эргииргэ тахсар. Дьэ билигин помоска тахсыахтара. Сергей Фролкины биһи эҕэрдэлиибит. Уол күлэр. Онто Томпо Боотура син эрдэ олус эрэллээхтик кыайталыыр эбит буоллаҕына, билигин Егор Баишев киниэхэ дьэ сүрдээх улахан утарылаһыыны оҥордо. Дьэ билигин Попов Евгений Өлүөхүмэ уонна Эрчим Баппаҕай Үөһээ Бүлүү. Дьэ, Сергей, бу уолаттар тустарынан кэпсээн ахтан аһарыахха, ол курдук Евгений Попов Өлүөхүмэ. Евгений Попову көрөн кэбиһин, көрдөххө улахан курдук даҕаны сааһынан олох эдэр, 99 эрэ сыллаах төрүөх уол буолар. Быйылгы аан дойду абсолютнай түһүлгэтин иккис миэстэлээҕэ. Финалга Виктор Калибовчукка баһыйтаран иккис миэстэ буолбута. Дара бу центральный киирсии диэтэхпитинэ хыспаппыт. Оттон күөх муннуктан утарылаһааччыта Эрчим Баппаҕай Үөһээ Бүлүү улууһа Манчаары абсолютно чемпионун аатын ылбыта 217 сыллаахха Эрчим дьэ уолаттар киирэн олорунан кэбистилэр. Дара Эрчим Баппаҕай ыйааһынын алдьархай эппит 128 киилэ буолбут диэн бэһэ суруллан турар манна. Дара Хана Евгений Попов Уолаттар аан дойду Бэлэм олорор Старка. Дара Евгений Попов стойка. Ыйааһын күүс быһаарда. Бастакы түһүмэххэ. Онтон бу уолаттар аан дойду абсолютно чемпионатыгар сирэй көрсүбүттэрэ дуо эргэ? Сирэй көрсүбэтэхтэрэ. Полуфиналга Эрчим Баппаҕай Виктор Колебовчукка бэрт тыҥааһыннаах киирсиигэ 2-1 ахсаанынан баһыйтарбыта. Онтон Женя Виктор Колебовчукка финалга баһыйтарбыта. Дьэ, онто биһиги Сахабыт сирин биллэр-көстөр ааттаах-уоллаах мадьыналара кэлэр күрэхтэһиилэргэ Виктор Колебовчук хайдах киирсэр стилин быһаарсаннар, кыайыы өрөгөйүн билиэхтэрэ диэн биһирэнэбит. Онтон биһиэхэ бүгүн манна Аар Дархан аатын ким ыларын быһаарсыахтара. Бу уолаттартан кыайбыттара оттон Виктор Колебовчуктуун Россия абсолютнай чемпионатыгар күөн көрсөллөр буолаайт. Сөпкө бэлиэтээн эттин. Тобу уолаттар кыайбыттара Сергей Фролкины кытта финалга тахсар иһин киирсиэхтэрэ. Оннук. Ол эмиэ бэрт сытыы киирсии буолара буолуо. Бара Евгений Попов кино. Дьэ доҕор, олус эрэллээх кыайыы буолла. 2-0 ахсаанынан. Таан дойду абсолютно чемпионатын иккис призера оҥорбоппуллаа диэбиттэр. Иэдээн күүс буолбут утары тардыыта вообще бу. 105 киилээх уол диэтэххэ бэрт холкутук стойкаҕа турар буолта. Оннук. Онтон дьэ билигин Томпоттон Валентин Горохов уонна Модунтан Вениамин Попов тахсан киирсиэхтэрэ. Бу Вениамин Попов уонна Евгений Попов иккиэн биир дэриэбинэттэн төрүттээхтэр Өлүөхүмэттэн Өлүөхүмэ улууһуттан. Онтон барыта күрэхтэһии хаамыыта этэҥҥэ бардаҕына оччоҕуна биһи Өлүөхүмэ да финалын көрөр чиэскэ тиксибиппит. Оннук курдук. Өлүөхүмэ Дабаан диэн нэһилиэгиттэн төрүттээхтэр Дыгын оонньуутугар киирсибит Иннокентий Миронов мас тардыһыытын спордун маастара Александр Пшенников бу уолаттар бары биир нэһилиэктэн төрүттээхтэр. Оннук, оннуттан уолаттар киирэн олордулар, захваттарын ылаллар. Ата Попов Вениамин былырыыҥҥы абсолютно чемпионакка 95 киилэҕэ дылы сыыспат буоллахпытына эмиэ киирсибитэ. Үһүс, үһүс курукка Иннокентий Федоровка баһыйтарбыта. Ол эрэн бэрт сытыы киирсиилэри көрдөрөн Федор Федоровы уонна Егор Баишевы кыайталаан кыайталаан былырыын киириэхтэрэ. Ааттаах уоллаах мадьыналары номнуо Кыайа сылдьар мадьыны, онон дьэ билигин эмиэ ытыы киирсии биһигини күүтэр. Дьэрэ. Ол гынан баран бастакы маһы Горохов Валентин. Валентин Горохов ылла. Бу Валентин Гороховы Сергей Фролкин бэйэтэ эрчийэр. Тэҥҥэ эрчиллэллэр. Уолаттар Газ диэн приемунан кыайыыны иһитистэ. Билигин хатылааһыҥҥа ким тугу оҥорорун барытын өйдөөн үчүгэйдик көрүөххэ сөп. Үйэ хайдан диэххэ. Оннуга. Бытаардан көрдөрүүгэ ким ханнык прием оҥороро сүрдээх үчүгэйдик барыта көстөр. Бу хапсыһыы кэннэ, киирсии кэннэ биһиэхэ 75 киилэҕэ иккис эргиир саҕаланыаҕа. Михайлов Алексей, Жирков Константин бэлэмнэнэллэр. Уолаттарыттан сэттиэ буолан хаала сылдьаллар. Онтон иккис эргиир кэннэ төрт мадьыны хаалыаҕа. Дьэ уолаттар иккис мастарыгар киирэн олордулар. Вениамин Попов соһуйан хаалла оһолоох бастакы киирсиигэ. Онно кыттан Валентин Горохов ыйааһына лаппа улахана көстөр. Мантан быдан халыҥ Вениамин киирсэр ыйааһына тоҕуһун киилэҕэ киирсэр бэйэтин күрэхтэһэр ыйааһына. Онно республика Тэбистэн киирсии Тэбистэн киирсии Барыга Вениамин тутта. Валентин Горохов атаакалыыр. Вениамин көмүскэлэр. Тарбахха үлэлиир. Тарбаҕын өһүлэн икки нол ахсаанынан кыайын иһитистэ Валентин Горохов Томпо. Оннуттан күрэхтэһии балаһыанньата этэринэн кини финалга таҕыста. Валентин Горохов Томпо. Дьэ, Томпо финала Дьэ, оттон Томпо Боотура кыайыыны иһитистэ диэн буолла. Онон Өлүөхүмэ финала аныгыскы күрэхтэһиигэ көһөн биэрдэ диэххэ. Оннук курдук. Дьэ, билигин бэрт сытыы киирсиини кэтэһэбит. Михайлов Алексей Модун Сунтаар киинэ утары Жирков Константин Субуфуу Таатта. Онтон Алексей Михайлов бастакы эргииргэ сынньаммыта. Онон дьэ билигин биһиэхэ кини Соһуччу көрдөрөнү көрдөрө кэбиһиэн сөп. Бу кыайдаҕына киһи соһуйбат. Даҕатан этэр эбит буоллахха бу сайын Олоҥхо ыһыаҕар Сергей Константиновы 2-1 ахсаанынан кыайан турардар Алексей Михайлов. Уонна финалга Сахабыт сирин биир аатырбыт мадьынытыгар Афанасий Платоновка эмиэ 2-1 ахсаанынан баһыйтаран Олоҥхо Олоҥхо ыһыаҕын иккис миэстэлээҕэ буолан, бу уол кыайдаҕына уже билигин ким да соһуйбат. Онно хата биһиги сытыы киирсиини кэтэһэбит. Константин Жирковта бастакы эргииргэ сүрдээх кыайыыны иһитиспитэ икки нол ахсаанынан Юрий Семеновы кыайар. Ол эрэн Константин Жирков диэн Константин Жирков. Үс төгүл уһугуруччу республика чемпионатын кыайбыт киһи ахсааннаах. Оннук, оттон бу уолаттарта кыайбыттара аныгы сэргииргэ Иван Болтунов Константин Жирков ахсаан биир нулга. Көрөргө курдук көмүскэнэ олорон бэрт кыраһыабай кыайыыны ситистэ Костя. Манчаары чемпиона. Оннук Манчаарыга кини үрдээх тахсыылаахтык киирсибитэ, барылары олус эрэллээхтик кыайтылар. Кимиэхэ да биир да маһы биэрбэккэ, чисто барыларын 2-0 ахсаанынан кыайтылаабыта Костянна. Оннук, оттон үрдээх Атакующая стиллээх тем буолар да. Алексей Михайлов тардар күүһүн тарбаҕа уйбакка диэн стойкалаан иһэн маһы ыытан кэбистэ. Дэрэ Константин Жирков, Алексей Михайлов. Иккис түһүмэх Ахсаан Бирнов, Костя Жирков туһатыгар Таатта Баайаҕатыттан төрүттээх Билигин Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет чиэһин көмүскүүр Сунтаар мадьыныта Алексей Михайлов Модун спорт комплексы көмүскүүр. Алексей Агапов уонна Егор Кудрин иитиллээччилэрэ тахсаннар иккис мастарыгар киирсээри олороллор. Дьара Константин Жирков. Көрөргө курдук. Константин олус эрэллээхтик икки нол ахсаанынан кыайан Үһүс курукка салгыы айанныыр. Үһүс курукка Иван Болтунову кытта финалга тахсар иһин кытаанах киирсиини кэтэһэбит. Дьэ. Билигин ыҥырыллар, помоска ыҥырыллаллар Сергей Семенов, Модун Таатта, кини утары Михаил Лазарев, Модун Нам. Дьэрэ. Бу эмиэ биир тренергэ эрчиллэр уолаттар таҕыстылар. Агапов Алексей иитиллээччилэрэ тахсаннар билигин ким салгыы финал аҥарыгар тахсарын баһарсыахтара. Томбуннинааҕын киирсиилэрин иккиэн 2-0 ахсаанынан эрэллээхтик кыайбыттара. Дьэрэ, дьоҕой эмиэ тэҥ киирсии буолара сабаҕаланар. Ол эрэн Михаил Лазарев эр дьоҥҥо киирсиилэригэр арыый да опыттааҕа буолуо. Оннук да быйылгы да сезон көрдөрүүтүнэн кини ситиһиилэрэ быдан үрдүктэр. Ол гынан баран Сергей Семенов утарылаһыы буолуо диэн биһирэнэбит. Сергей Семенов ровно мин курдук ааттаах. Оннук, ровно мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Миин кытта тэҥҥэ кэпсии-ипсии олорортон. Сергей Семенов Уус Алдан баһылыга. Ахсаан биир нулга Михаил Лазарев туһатыгар. Бу кэнниттэн помоска тахсарга бэлэмнэнэллэр. Анатолий Гладков, Сэмэн Ануфриев. Дакайдаах киирсии буолар буолбут. Анатолий Гладков. Былырыыҥҥы киирсии хатыланар буолла. Уолаттар былырыын Анатолий Гладков, Семен Ануфриев киирсэн тураллар. Онно дьэ Финал биир гыммыт иккитигэр көрсүбүттэрэ, онно Сёма 2-0 ахсаанынан баһыйа тутан Айсен Атыттыыраптыын киирсэр финалга тахсыбыта. Оннук, ото дьэ биһи киирсибитигэр киирэбит, иккис түһүмэх аҕалынан эрэр, биир нол ахсаанынан Михаил Лазарев. Михаил Лазарев иһиттэн тутта, Сергей Семенов таһытта. Лера, оҕоттор маһытанньаатылар, Михаил Лазарев атаакалыыр. Уонна кино ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Уонна финал биир гыммыт иккитигэр тахсан Гладков Анатолий, Ануфриев Семен кыайыылаахтарын кытта кэтэһэр. Кисиэҕэ. Лера, бу күрэхтэһиибит биир саамай центральнай киирсиитэ буолан эрэр. Анатолий Гладков Нам Семен Онуфриев Уус Алдан Мохсоҕол спортивнай клуб. Оннук, дьэ Бу уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсүбүттэрэ олох ыраатта. Кэнники сылларга үксүн Сема баһыйа тута сылдьар. Дьэ билигин бүгүҥҥү күннээххэ хайдах буоларын билигин көрүөхпүт. Ким хайдах туруктаах сылдьарын киирсии көрдөрүөҕэ. Иккиэн даҕаны ааттаах уоллаах мадьынылар. Иккиэн аан дойду чемпионнара. Оннук. Сэмэн быйылгы 75 киилэҕэ аан дойду чемпиона, Анатолий Голоков 2016 сыллаахха 80 киилэҕэ аан дойду чемпиона. Оннуттан Саха сирин Аар Дархан аатын сүгэ сылдьыбыт мадьынылар санныларыгар үрдэ элбэх опыт, киирсии, өрөгөй. Былырыын Хэмэн бу күрэхтэһиини өссө төгүл этэбит кыайбыта, онно бирииһинэн квадроцикл Сокол ылан турардаах. Оннук дьэ сиргэ-уокка сылдьарга сүрдээх наадалаах техника. Дьэ, хала, эмиэтэн киирсииларына Семен Онуфриев, ахсан биир нулга. Дьэ, Федор Матвеевич биир дойдулааҕа Семен Онуфриев киирсиини баһылаан-көһүлээн иһэр. Федор Матвеевич Уус Алдан кэптэнититтэн кэлэн манна Дьокуускай куоракка Дьокуускайдааҕы государственнай университекка студеннары эрчийэн билигин аата уола үйэлэргэ ааттана турар. Тахсыылаах үлэтин түмүгэ. Федор Матвеевич мас тардыһыы Коркина диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Оннук. Дьэрэ, Семен Ануфриев тахсан турар. Хэмэн ото киирсииттэн киирсиигэ аһыллан иһээччи, ханнык баҕар күрэхтэһиигэ бастакы эргиирин бэрт ыараханнык ааһар, маарыын даҕаны 2-1 ахсаанынан ыараханнык кыайбыта диэххэ, уонна иккис курукка тахсан ох курдук оҥостон бэлэм олорор. Анатолий Голков Кытаанах Эдэр эрчим баай опыт кисилэрэ Титулу көмүскүүргэ өссө биир күүстээх хардыыны оҥордо диэн биһи бэлиэтээн этэбит. Биир хаамай күүстээх утарсааччытын баһайа тутан күрэхтэһииттэн туоратта. Уонна аныгыскы эргииргэ Михаил Лазаревы кытта финалга тахсар иһин киирсиэҕэ Эмэн Упырев. Дьэ, билигин кэрэ аҥардарбыт помоска тахсыахтара. Оннук финалга тахсар иһин кытаанах киирсиигэ кыһыл муннуктан ыҥырыллаллар Амматтан аан дойду абсолютнай кыайыылааҕа аатырбыт мадьыны Анатолий Баишев төрөппүт кыыһа Татьяна Баишева уонна Мэҥэ Хаҥаластан Наталья Старкова. Дьэ, Татьяна Баишева быйылгы ыытыллыбыт аан дойду абсолютнай түһүлгэтин бэрт холкутук кыайда диэтэхпитинэ ыспаппыт. Ото Татьяна кэнники сылларга олох тэҥнээҕин булбакка сылдьар диэн киһи эттэҕинэ олох сыыспат. Оннук. Удьуор мадьынылар буллаа дебут аҕалара мадьыны. Аҕата эмиэ Анатолий Баишев Дьэ билигин даҕаны тахсан киирсиэ этэ дьигинэ. Оннук, ото бу кэнники сылларга дылы кини бэрт тахсыылаахтык киирсэ сылдьыбыта, ол гынан баран билигин тоҕо эрэ киирсибэтэ. Кини төрөппүт оҕолорун кэлэн кэтиир, киирсиилэрин көрөн олорор. Дьэ, Татьяна Баишева бу күрэхтэһиигэ супер фаворит. Оннук, ото олох лобовой фаворит буолла. Ол гынан баран Наталья Старкова хайдах киирсэрин көрөбүт. Биир тэҥ тардан бара турар. Оннук олох дьэ туруору күүс баҕас баар. Наталья Старкова бэрт утарсыыга бара бара. Бэккэ тутта. Ол гынан барантан Татьяна Баишева. Туох да мөккүөрэ суох. Олус эрэллээхтик бастакы маһын бэйэтин диэки тардан ахсааны 1-0 оҥордо. Татьяна Баишева Татьяна Григорь курдук этэҥҥэ сырыттаҕына дьэ өр сылларга лидер буолар туруктаах. Онно оттон кинилэр Татьяна Григорьы кытта күрэхтэһиигэ сирэй көрсөн киирсибит түгэннээхтэр да сэргэ. Оо, Татьяна Григорь 2014 сыллаах аан дойду түһүлгэтин кэнниттэн киирсэр карьератын түмүктээбитэ. Тренерскэй деятельноһынан дьарыктанар. Бу билигин экраҥҥа көрөргүт курдук Татьяна Баишева төрөппүт аҕата Анатолий Баишев, Афанасий Савин, Владимир Шарин Оо, дьэ, улахан убайдар бары биир ыйааһыҥҥа киирсэ сылдьыбыт убайдар олороллор. Ааттаах уоллаах мадьынылар. Ахсаан 1-0 Татьяна Баишева туһутугар. Онно иккис маһын ылан финалга эрэллээхтик таҕыста. Татьяна Баишева, Амма. Лия Плотникованы кытта кыһыл көмүс мэдээлиһин киирсиэхтэрэ, уонна таардар ханаатын былдьаһыахтара. Онтон Наталья Старкованы биһи боруонса мэдээль хаһаайына буолбутуна итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Отон буолаары турар Федерация Кубогар Мээх Аҥалас хамаандатыттан бу абсолютно чемпионакка икки кэрэҕэр кытынна уонна киэн миэстэҕэ пьедесталга таҕыстылар. Оннук иккиэн хамаандаҕа 100% киирэр кыргыттар. Мэҥэ Хаҥалас 100% очко аҕалар кыргыттартан иккиэн биирдэстэрэ киирэллэр. Онно Дьэ, оттон билигин ыарахан айааһыннаах бухатыырдарбыт тахсыахтара. Ол курдук Томпо Боотура Сергей Фролкин, Өлүөхүмэ бухатыыра Евгений Попов. Дьара, Сергей Фролкиҥҥа матч реванш. Бу хаас ыытыллыбыт республика чемпионатыгар Евгений Попов Сергейи 2-1 ахсаанынан кыайан турардаах. Оннук оттон уонна Сергей Фролкин Виктор Калибовчугу кыайан турардаах буолла. Оннук буолла, аха. Дьара, манна биллиэҕэ ким хайдах туруктаах, дьарыктаах сылдьара. Оннук дьэ сүрдээх интэриэһинэй киирсии буолар. То манна бу ыйааһыҥҥа Томпоттон Валентин Горохов финалга тахсан кэтэһэн олорор. Бу уолаттартан биир кыайтарбыттара боруонса мэдээ хаһаайынынан буолуоҕа, онтон кыайбыттара тахсан Валентин Гороховы кытта аардар ханаатын былдьаһыаҕа. Сергей Фролкин кыайар түгэнигэр ыарахан ыйааһыҥҥа Томпонский финал буолар. Оннук. Дьэрэ Ол гынан баран Егор Баишев мааҕын Сергей Фролкиҥҥа үрдээх утарылаһыы оҥорбута. Олох икки нол эрээри олох иккитэ тэбистэн киирсиигэ кыайтарбыта. Онтон Евгений Поповун Эрчим Баппаҕай эмиэ икки нол ахсаанын сабырыйан бу Сергей Фролкин утары киирсэ тахсан Онно дьэ тэҥ баайылаах уолаттар тахсан олорунан кэбистилэр. Эрэ ыйааһыннара иккиэннэрин киэнэ араа-бара, ол эрэн Попов Женя уон уонча киилэ Сергей Фролкинтан ыарахан. 157 киилэни көрдөрбүт ким Евгений Попов, онон Сергей Фролкиннааҕар ыйааһына үрдүк диэн этиэххэ наада. Евгений Попов 99 сыллаах төрүөх, Сергей Фролкин 92 сыллаах төрүөх. Дара, Евгений Попов атаакалыыр, Сергей Фролкин. Бэрт кырыһыбайдык көмүскэнэ олорон. Кыйыны хитистää көрүгү курдук олох уоттар эмоциялара ынырык. Онно хатта Томпо финала буолара биир харды хааллаҕа дьэ. Дара Сергей Фролкинга реванш буолан бэрт принципиальный киирсии. Онно хаттан Евгений Попов кыайа сылдьыбыт киһи быһыытынан билигин бэйэтэ анализтан охсон сөптөөх быһаарыныыны ылынан иккис түһүмэҕэр хайаан да кыайардыы турунан тахсыахтаах. Женя тарбаҕа туппата олорон бу күүс өттүнэн тугунан да баһыйтарбат буолбут өссө баһыйар да курдук көстөр туораттан көрдөххө. Ол эрэн Сергей Фролкин диэн Сергей Фролкин дьара ол настроенырык иккис маска киирдилэр. Дьэрэ иккис түһүмэх. Евгений Попов 2016 сыллаах Дети Азии кыайыылааҕа. Ол күрэхтэһииттэн саҕалаан дьэ буолбут. Сахабыт сирин Аар Дарханын финалыгар тахсар киирсиигэ киирээри турар. Норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулартан кынат анньынан дьэ бу билигин аан дойду абсолютно чемпионатыгар иккис миэстэни ылыар дылы итиһиилэри көрдөрө сылдьар биһиги тахсыылаахтык киирсэ сылдьар мадьыныбыт буолар. Дьэ Билигин бу Женя көрөргө курдук бастакы маска маһы бэйэтин диэки тардан стойка приемун оҥорон иһэн тарбаҕа туппата. Ол эрэн дьэ билигин кыайыан баҕарар буоллаҕына Женя Сергейи уһаппакка эрэ кыайыан наада. Сергей уһунньутунан биллэр, алдьархай манна 19 сыллаахха Кубок Федерацияга Битва Титанов диэн Виктор Колебовчуктуун уһун тыыннаах киирсиигэ 3-2 ахсаанынан кыайыыны ситиспитэ. Дьэ бу Сергей Фролкин тэбистэн киирсии. Бу Сергей Фролкин 2-0. Уонна Уолу көрө. Уол эмоциятан ырык, Томпо Баатыра, Томпо Баатыра 2-0 ахсаанынан кыайан финалга тахсан Томпо финала буолар буолла. 15 килини аһары үктүүр мадьыналарга. Да. Возвращение чемпиона диэтэхпитинэ ыспаппыт. Онно. Дьэ, уонна билигин 75 киилэҕэ дылы финалга тахсар иһин киисиилэр номнуо хаҕаланыахтара. Ол курдук Иван Болтунов Мохсоҕол, Константин Жирков Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хатылааһыны көрөбүт. Бу Женя кыайар буоллаҕына уһаппакка эрэ кыайыан наадата. Сереганы олорон бу опыт диэн опыт. Биһи Евгений Попову эҕэрдэлиибит. То кини үһүс миэстэ буолла. Боронсу медаль хаһаайынынан таҕыста. Пьедестал үрдүк үктэлиттэн түспэккэ то стабильный ити курдук киирсэригэр баҕарабыт биһи. Женян Сергейтан сэттэ хылбалы солорон киниэхэ өссө да барыта иннигэр. Оннук улахан кыайыылара иннигэр турдаҕа. Лера, билигин бэрт 5 киинэбит. Сытыы киирсии буолары кэтэһэллэр. Иван Болтунов, Мохсоҕол, Булуҥ улууһа, кинини утары Жирков Константин СУФУ Таатта. Булуҥ Күһүүр диэн нэһилиэгиттэн төрүттээх Иван Болтунов бэрт Станислав Иванов диэн быйылгы аҕыһын киилэҕэ аан дойду чемпионун кытта биир нэһилиэктэн сылдьаллар. Уолаттар бэрт дэгиттэр талааннаахтар. Многоворьеҕа эмиэ бэрт ситиһиилээхтик киирсээччи Иван Болтунов ол эрэн испиэһэ мас тардыһыы. Онно Иван Болтунову биһи хапсаҕай да түһүлгэлэри көрөөччүбүт араас таһымнаах күрэхтэргэ барытыгар тахсыылаахтык киирсэр уонна кини билигин тахсыылаахтык Дьокуускай куоракка баһаарынай байыаһынан үлэлии сылдьар. Иккиэн баһаарынай чаас байыастара. Оннук иккиэн баһаарынай чаас байыастара үрдээх эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар уолаттар. Мин өйдүүрбүнэн бүтэһигин 2019 сыллаахха Уус Алдан ыытыллыбыт Мас Мэхээлэ бирииһигэр уолаттар киирсибиттэрэ. Онно Костя 2-1 ахсаанынан баһыйа туппута. Дьэ, онон эмиэ сүрдээх принципиально киирсии, матч реванш курдук буолар. Иван оттон маҕан көрбүккү хайдах курдук эрэллээхтик кыайбытын. Дьэ, уолаттар. Саччахан сытыы киирсии буоларга кэтэһэллэр. Костя үһүс киирсиитэ, оттон Иван иккис киирсиитэ. Биир эргиир сынньаммыта. Помоска судьялыы турар аан дойду икки төгүллээх чемпионката Марина Федоренко. Лера Иван Болтуновка маһы тэҥнээбэт диэн бастакы хэрэтиини биэрдилэр. Онно дьэ күрэхтэһиибит саамай сүмэһэ туга хаалла. Дара, дара, Константин Жирков. Былырыын 65 кило киирсэ сылдьыбыт диэтэхэ хайдах курдук Косталов? Нурукте. Тугунан да баһыйтарбат. Оното былырыын мээнэҕэ үһүс миэстэ буолбатаҕын өссө биирдэ дакаастыы сылдьар. Былырыын даҕатан эттэххэ, финал биир гыммыт төрдүгэр 75 киилэ биир лидерин Сэмэн Атаковы баһыйа тутан турар. Оннук, Сэмэн Атаковытта ол күрэхтэһиигэ биир фаворитынан кэллэҕэ дии. Оннук, Костя 65 киилэҕэ киирсэ сылдьыбыт киһи ол көстөр камераҕа Сэмэн Атаков. Сэмэн Атаков. Мен атаакабытта билигин ыйааһына тахсан 75 киилэҕэ дылы биһи Марын Дархаҥҥа көрбөтүбүт. Аллараа манна көрсүбүтүм тоҕуһун киилэ буоллум диэбитэ. Хаска киирсэрбин толкуйдана сылдьабын. Оҕоһоннуурум дуу, тоҕоһоннуурум дуу диэн уол. Дьэ да бар. Былырыын 75 киилэ киирсэр дьыл диэтэхэ. Дьэ, быйыл тоҕуһун буоллум диир уол. Номно 15 киилэ тахса охсоннор буолаттар дьэ. Күүс өттүнэн Түргэнник хайдыы барар эбит. Лера уотабыт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Костя эмиэ иһиттэн ылла. Манна быраабыланы кэпсиир буоллахха, кыһыл муннук Кыһыл муннук тахсан бастаан талар, онтон иккис киирсиигэ күөх муннук талар. Ол иһин бу Костя иккистээн маһы иһиттэн тутта. Лера бу икки алахсаанан Жирков Константин таатта. Мөккүөрэ оһох. Туох да мөккүөрэ оһох эрэллээхтик финалга таҕыста. Уонна Михаил Лазарев Семен Онуфриев кыайыылаахтарын кытта Аар Дархан аатын былдьаһыаҕа. Олоҕуттан Михаил. Оннук былырыыҥҥы көрдөрүүтүн тупсаран кини финалга таҕыста. Таатта баайаҕата. Иван Болтунов боруоса медаль иһин киирсиэҕэ. Дьэ, Михаил Лазарев, Семен Онуфриев буолаттар эмиэ бу хаас ыытыллыбыт республика чемпионатыгар көрсөн тураллар. Онно Семен Онуфриев 2-0 ахсаанынан баһыйа туппута. Дьэ, киирсиилэрбит барыта сытыырхайан иһэллэр. Финал аҥарыгар. Ким кыайыылаах буоларын быһаарса таҕыстылар. Хэмэн Уус Алдан Дорҕоонуттан төрүттээх бастакы тренера, Саха сирин үтүөлээх тренера Готовцев Иван Степанович буолар. Бу Михаил Лазарев чара барбытын иһин сарыы кэтэн киирбит, онтуката уһун буолан судьуйа уһултарда. Онто билигин Михаил Лазарев студент, онтон Хэмэн Ануприев Эмиэ баһаарынай чаас байыаһынан үлэҕэ киирбитэ боһотурдаата. Ээ, сөп аха. Оччоҕуна дьэ баһаарынай байыастара финаллыктара түгэнэ курдук буолан тахарда эмиэ. Томпо финала, баһаарынайдар финаллара. Оннук. Табиһи уолаттарга ситиһиилэри баҕарабыт, сытыы киирсиилэри күүтэбит. Дьэ бу чара барбытын иһин сарыы диэн тэрили кэттэ Михаил Лазарев. Билээччилэр. Асиан атастыырабыттар сүрдээх тахсыылаахтык аҕалаатаҕа диэтэр Оннуга үллээбит бастакы рыһылыгар аан дойду чемпионун иитэн таһаарда. Онно кытта биһээссиэҥҥэ инникитин өссө маннык курдук саҥа холустары булан-талан сайыннара турдун мас тардыһыытын көрүҥэр. Дьара уолаттар Михаил Лазарев настройка Танарык. Хана. Хана Михаил Лазарев ханагалыыр. Семен Улуфилев Маһа Никитатта Биннолга. Олох тэн киирсии буолла. Били хатылаһан көрөппүт. Маһа бэйдин диги ыла сырытта. Ол эрэн Семен Ануфриев Албас оҥорон бу корпуһунан киһитин хамсатан маһы бэйэтин диэки тардан ылан стойка диэн албаһынан кыайыыны ситистэ. Ото бастакы кэмҥэ Михаил Лазарев маһы олох бэйэтин диэки лаппалла Оннуга. стартка. Ол эрэн Сема бу корпуһунан инник бэккэ үлэлиир. Сөпкө туһанан. Роста рычага киниэхэ барыта баар, ол приему туттарыгар ол иһин ити инник гынан элбэх кыайыыны ситиспитэ Сема. Дьэ, оннук иккис түһүмэхпитин көрөбүт. Ахсаан 1-0 былырыыҥҥы Аар Дархан Сэмэн Ануфриев туһатыгар. Сэмэн Ануфриев ийэтэ Ньургустаана Ануфриева мас тардыһыытыгар эмиэ Россия Саха сирин спордун маастара буолар. Дьэ, оннук. Оттон оҕотугар бэрт холобур көрдөрөн бу уол билигин ситиспит ситиһиилэрэ кини эмиэ ситиһиитэ буоллаҕа дии төрөппүккэ. Нена Михаил Лазарев өссө биир илиитигэр чара барбыт, ол иһин икки илиитигэр иккиэннэригэр бу сарыы диэни кэтэн таҕыста. О, бу чар барыыта диэн сүрдээх элбэх тугонньур оруолонньур буоллаҕа дии. Бу чар бардаҕына сарыы кэтэрдэллэрэ эмиэ алдьархай табыгастаах, киһи илиитэ аһыйбат, маһы тутарга Дөрө Сёма олорор. Сёма эстэр кыыһа күүһэ ынырык түргэн, взрывной күүстээх Оленти Старк. Хана бу Михаил Лазарев эмиэ баһа бэйэтин тардан ыллаһарытта олорон Семен Ануфриев. Иккин олохсаанан кыайыыны ситиһэн Константин Жиркову кытта финалга көрсүөхтэрэ. Оттон Михаил Лазарев Иван Болтунову кытта боруонса медалиһын киирсиэхтэрэ. Хэмэн онугу бу күрэхтэһии үрдэ үчүгэй формаҕа кэлбитин бэлиэтээн көрдүбүт уонна дьэ бэйэтин титулун көмүскүү тахсар билигин. Константин Жирков былырыыҥҥы 65 киилэҕэ республика үһүс призера уонна Сэмэн Ануфриев былырыыҥҥы 75 киилэҕэ республика чемпиона Аар Дархан аатын былдьаһыыга финалга көрсүөхтэрэ. Дьэ, уолаттар сүрдээх стабильнайдар, дьарык түмүгэ көһүннэ. 5 мүнүүтэлээх ханньалаҥ биллэрдилэр уонна дьэ биһиэхэ бастаан 75 киилэҕэ дылы боруонса медали Болтунов Иваны кытта Михаил Лазарев былдьаһыахтара ол кэннэ финалларбы хаалаллар. 75 киилэҕэ Константин Жирков, Семен Онуфриев. Кэнэн ардарбытыгар Лия Плотникова, Татьяна Баишева уонна ыарахан ыйааһыннаах бухатыырдарбытыгар Томпо финала күүтүллэр. Валентин Горохов, Сергей Фролкин. Дьэ, ити курдук. Ииттэн бэккэ билэҕин, барытын ырытан көрөҕүн. Онно дьэ бэйэм прогнозтаах прогноһун төһө сөпкө тахсыста бээһэ иһин биир киэһэ протокол биллибитин кэннэ эн бэйэн искэр көрдөҕүн дьэ ким маннык эрэ маннык киирсии буолуон кэтэһиллэр диэн. Оннук жеребьевка түмүгүн көрөн бараммын 75 киилэҕэ. Костя уонна Сема финалга көрсөр буолбуттар диэн аахпытым ровно сөп түбэстэ. Ол эрэн үөһэ ыйааһыҥҥа Валентин Горохов финалга тахсыа диэн кэтэспэтэҕим. Дьэ, онон күрэхтэһиибит онон интэриэһинэй биһиэхэ вот эн баҕарбытын курдук баҕа хоту буолбат курдук уолаттар ким хайдах киирсэрэ, ким бу күҥҥэ хайдах туруктаах кэлбитэ барытын помост быһаарар. Дьэ, то билигин дьэ дьахай Константин Жирков кыайан кэбиһэр түгэнигэр дьэ дьахайдаах сенсацияны оҥорор диэххэ наада. Уонна оттон бу Федор Матвеевич иитиллээччитэ Александр Кузнецов бу аҕыйах хонуктааҕыта кини кэриэһигэр Үөһээ Бүлүүгэ бэрт улахан тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолан ааста. Александр Кузнецов 74 киилэҕэ бу Сема ыйааһыныгар киирсэ сылдьан спортивнай оонньууларын Аар Дархан аатын сүкпүтэ. Үөһээ ыйааһыҥҥа. Оннук дьэ сүрдээх көрдөрүү. 74 киилэлээх киһи буулаҕа бухатыырдары кытта киирсэн Аар Дархан буолара ити тренер үрдүк таһымнаах үлэтин сыанабыла буоллаҕа дии. Оннук. Александр Кузнецов эмиэ биир Федор Матвеевич биир саамай тарбахха батталлар. Оттон Федор Матвеевич илиитинэн үрдээх элбэх спортсмен ааспытын биһи бэлиэтээн эппиппит. Онно өссө эбии этэр эбит буоллаха Евгений Сивцев эмиэ Евгений Сивцев эмиэ Федор Матвеевич халалтатынан эрчиллибитэ. Оннук. Евгений Сивцев ситиһиитин манна олордох манна олорон аахтахпытына бүгүн биһиги бүппэппит. Саха сирин алта төгүллээх Аар Дархана, Россия төрт төгүллээх Аар Дархана Ити курдук да киһи кэпсээн бара туруон сөп. Онто ити Саха сирин алта төгүллээх Аар Дархана диэн эттибит. Ол кини рекордсменынан буолара буолуо. Үрдэ элбэхтик өйбүт эбит. Бу диэн туохса диэн этэр кыах суох Анатолий Баишев Анатолий Баишев эмиэ чугаһа оннооҕор элбэх либо тэҥҥэ сылдьаллар ол. Оннук. Дьэ, үрдээх көрдөрүүлэр. Ол эрэн кинилэр эмиэ биир көлүөнэ машиналара бэйэлэрин саҕана киирсэллэригэр араа-бараа киирсэллэр этэ. Биир кэм Анатолий, биир кэм Евгений Көһүн. Оннук, билиҥҥээҥҥи Анатолий Баишев үрдүкү чыпчаалга сылдьыллаҕа дии. Оннук Кулаайы. Былырыыҥҥы Манчаары ветераннарга чемпиона буолбута Анатолий Баишев. Ону тэҥэ Анатолий Баишев туһунан кырдьык кэпсиир буоллахха, сүүрүк сылгылары иитэр Сүүрүү кылгылар тустарынан дьаан сирдик билэрим Васима. Онтон итини кыратык кэпсээн аһарыахха, холобура мадьыналарбыт мас эрэ тардыһыытынан утумнаахтык дьарыктаммаккалар кинилэр атын спорка эмиэ үрдүк көрдөрүүлэри үрдээхтик ситиһэллэр. Ол курдук Анатолий Анатольевич Баишев туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, кинилэр Кини эрчийэр баайар сүүрүктэрэ быйыл эмиэ сүрдээх үчүгэй көрдөрүүлэри ситистилэр диэн биһи бэлиэтээн этэбит. Ол курдук кини былырыын бэйэтэ баран талан Краснодарскай кыраайтан талан аҕалбыт Йортен диэн сүүрүгэ быйыл сүрдээх хатыһыылаах киирсиигэ Лээги кубогар иккис буолан турар уонна Константин Семенович Макаров Үөкүйэ Куоста бирииһигэр сүрдээх эрэллээхтик бастаабыта. Онно күүстээх астаабыта. Ити буолар оттон киһи үлэҕэ сыһыана, дьыалаҕа бэриниилээҕэ. Онон биһи оттон Анатолий Анатольевичка Дьэ, күөх экраҥҥа Дыгын оонньуутун үс төгүллээх чемпиона Иннокентий Макаров көстөн ааста. Дьэ эрэ бу династия Баишев. Анатолий Баишев уонна кини оҕолоро Егор, Татьяна. Татьяна Баишевтар. Да, Егор Анатолий. Бу Иннокентий Макаров кини аттытыгар Сахабыт сирин биир саамай аатырбыт мадьыныта спортивнай оонньуулар үс төгүллээх субуруччу биэһин алта киилэҕэ чемпиона Николай Барашков Чурапчы мадьыныта убайа олорор. Кини, кини аттытыгар эмиэ биир биллэр-көстөр спорт пропагандиһа убайбыт олороллор Энтузиаст. энтузиастар убайдар Николай Барашков Убайдар маннык күрэхтэһиигэ көрсөннөр көрсөн кинилэргэ бырааһынньык буоллаҕа дии батта уруккуну хойуккуну ханаан сүрдээх үчүгэй сытыы-хотуу киирсиилэри көрөннөр бээлэрэ күүстэригэр күүс ылынан бараллар буоллаҕа дии. Уруккуну хойуккуну ханаан диэбиккэ дылы Николай Барашков, ок, Егор Петрович Кудрин, Алексей Валерьевич Агапов билиҥҥи туругунан Саха сирин биир саамай тарбахха баттанар тренердэрэ. Бу бэйэлэрин кэмнэригэр иһин балайдата киирсэ сылдьыбыттара буолуо, хомойуох иһин хайдах киирсибиттэрин мин билбэт эбиппин. Ол эрэн Егор Кудрин Манчаары икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Алексей Агапов республика чемпионатын үс төгүллээх кыайыылааҕа. Оннук уонна дьэ кинилэр Федерация Кубогар Дьокуускай куорат хамаандатыгар эппиэтинэстээх буолуохтаах. Дьэрэ финальнай чааспыт саҕаланан эрэр. Курдук Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията Модун спортивнай комплекстан быһа биэриини көрдөрөбүт. Эһиэхэ анаан ол курдук Федор Матвеевич Дегтярев сырдык кэриэһигэр анаммыт Саха сирин абсолютно чемпионатыгар 75 киилэҕэ боруонса медаль иһин киирсэ тахсыахтара. Иван Болтунов, Михаил Лазарев. Дьара, уолаттар үһүс боруонса мэтээли былдьаһарга бэлэмнэнэллэр. Иван Болтунов Мохсоҕол спортивнай клуб Булуҥ улууһа кинини утары Михаил Лазарев Модун спорткомплекс чэйин көмүскүүр. Уолаттар. Да, бу уолаттар эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кытта республиканский турнирдарга эриэ-дэхси киирсэллэр. Биир, биир киирсиигэ Иван Болтунов, биир киирсиигэ Михаил Лазарев диэбит курдук. Ол иһин дьэ бүгүн бэртэн киирсиини көрөрбүт буолуо. Республика абсолютно чемпионатын боруонса медалин иһин киирсии. Ханатан эттэххэ бугурах киһи былырыыҥҥаттан 75 киилэҕэ дылы диэн ыытыллар буолбута. Ол иннинэ 70 киилэҕэ дылы диэн ыытыллар этэ. Онно 70 киилэҕэ дылы республикабыт үс төгүллээх Ардархана Афанасий Платонов бу күрэхтэһиигэ тоҕо эрэ кыттыыны ылбата. Кини кэлбитэ буоллар күрэхтэһиибит өссө күүрээнэ үрдээн биэриэхтээх этэ. Кини ол курдук бу сайын ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕын абсолютно кыайылаабыллар. 75 киилэ адлы. Афанасий Платонов, Сергей Константинов, быйылгы 70 киилэҕэ дылы аан дойду чемпиона Валерий Никаноров бу күрэхтэһиигэ кыттыыны ылбатылар. Онтон ол Федерация Кубога иин буолаары турарына сибээстээн буолуон сөп диэн биһи сабаҕалыыбыт. Ол гынан баран бүгүн даҕаны сытыы-хотуу киирсиилэр буоллулар. Уолаттар 13 буолан хаҕылаабыттары бу боруонса медали былдьаатаҕастылар. Оттон финалга Тааттаттан Константин Жирков, Уус Алдантан Сэмэн Ануфриев. Бу Михаил Лазарев сарыыта уһун диэннэр кырыйтара ыыттылар, сэрэтии ылла. Нато Сергей ити харыы туһунан кэпсээн аһарыахха, ол курдук кини тоҕо кырыйтардыларый, ону күндү көрөөччүлэргэ быһааран этиэххэ. Сарыы ытыһын бэгэччэгиттэн тахсыа суохтаах. Бу көрдөрөбүн, бу мантан ыла маннык таһынан тахсыа суохтаах, таһынан таҕыста эрэ кырыйтараллар. Ол кырыйтара билэн уһун сарыылаах киирдэххэ сэрэтии ылаҕын. Бу мантан тахсыа суохтаах сарыы. Сөп, махтал быһаарыын иһин. Алексей Валерьевич сэмээр кэтэһэн олорор иитиллээччитин Иван Болтунов хомуска тахсан турар. Утарылаһааччытын диэки көрөр, омос гынан. Михаил Лазаревка сарыытын кырыйарга күүс-көмө буола турар. Анатолий Гладков. Бу Михаил Лазарев Нам уола, ол иһин бастакы тренерэ Анатолий Гладков буолуон сөп эбит. Онно хото Валерий Никаноров турарын биһиги экранмытыгар көрөбүт. Киирсибэккэ гынан баран күрэхтэһиини көрө кэлбит. Ата аҕыйах хонуктааҕыта Александр Кузнецов бирииһигэр бастаан Ардархан аатын сүгэн саа хаһаайына буолан кэлбитэ. Оннук. Ото уолаттар бээлэригэр оттон былаан уһунан сылдьар буолуохтаахтар бу күрэхтэһиигэ мин киирсэбин, бу күрэхтэһиини көтүтэбин диэн киһи иһин биир хайа эрэ кэмҥэ кэлэн үрдүк чыпчаалга тиийэр, хайа эрэ кэмҥэ кэлэн арыый спад барар, ону эмиэ киһи бэйэтэ чувствуйдаах. Сардарылынна ахсаан биир нолга манна Михаил Лазарев кыайыыны иһитистэ мин көрөрбүнэн Иван Болтунов маһы ыытан баран субуйан ылла. Билигин бу кубик барыахтара нам бэрэстэбиитэлэ. Сергей ити момент туһунан үчүгэй баайтык ырытыахха быраабыла этэринэн. Бу Валерий Никаноров быйылгы аан дойду чемпиона 70 киилэҕэ дылы Мэҥэ Хаҥалас Наахаратын уола кини аттыгар 2018 сыллааҥҥы аан дойду чемпиона Евгений Удин. Дьэ, уолаттар кэлэн. Дьара, бу билигин повтору көрүөххэ. Бу Михаил Лазарев атаакалыыр уонна билигин Иван Болтунов үөһэ илиитин бастакы ыытан маһы субуйа тардан ылла. Итинниккэ кыайыы күөх муннукка бэриллэр. Дьэ, Помоска турар судьуйаҕа үрдэ эппиэтинэстээх кэм оннук эбит хатылааһын көрдөрөрүнэн. Онон дьэ бастакы маһы Михаил Лазарев ылбыт. Судейскай коллегия билигин быһаарынан ылыныаҕа. Иван Болтунов күлүүс диэн албаһы туттаары бэйэтин илиитэ субу баран хаалла. Итиннэ дьэ бу Михаил Лазаревка сарыыта алдьархай көмөлөстө диэххэ наада. Сарыы баар буолан ити приемҥа өсөһөргө үчүгэй. Бу кыайыы Михаил Лазаревка. Ахсаан биир нолга Михаил Лазарев туһатыгар. Онон боруоса медаль диэки үрдэ улахан хардыы оҥордо. Ол гынан оттон билигин Иван Болтунов сөптөөх быһаарыныыны ылынан киирсиини тэҥнии сатыахтаах. Билигин Михаил Лазарев эмиэ ис өттүттэн талара буолуо маһы маарыын этэн аһардыбытын курдук бастаан бастакы маска кыһыл муннук маһы талар, иккис маска күөх муннук маһы талар. Оттон эмиэ кыттаннар бэйэлэрин уһугуннараллар. Ол эрэн Айсен Атастыров протест суруйан эрэр. Сөпсөспөппүн диэтэ судьуйа быһаарыытыгар. Ото бу протест суруйуутун иин чааһыгар кылгастык ырдатан кэпсиир буоллахха хайдаҕа Сергей уонна дьэ бу аммиак сыттааһына киһиэхэ төһө көмөлөһөрүй киирсэ сылтах. Ол аммиак сыттааһынан ырык булаайы. Бэйэҕин уһугуннараҕын Олох турукка киирэргэ ынырыктык көмө буолар. Хас биирдии мас тардыһык аммиагы оһох хатаммат диэххэ наада. Хасса да того илиилэрэ иккиэн тэҥҥэ барда, сборнайда биэрин диэн протест суруйда, суруйбута буолуо диэн сабаҕалыыбын. Тоҕо диэтэр манна Иван Болтунов Михаил Лазарев илиитэ хайдах да бастакы сулбу барбатаҕа. Онно кыттан хатылааһын көрдөрөрүнэн биһиги көрөрбүтүнэн Михаил Лазарев. Айсен Атастыров спорнайы көрдөөн протест суруйда быһылаах. Дьэ хайдах быһаарыллар билигин судьуйалар повтору көрүөхтэрэ. Токтомөккөрүөх сөптөөх быһаарыны ылыахтара. Дьэ, биһи эһи экраҥҥытыгар көрөҕүт өссө биирдэ хатылааһыны. Бу күлүүс диэн албаһы тардаары Иван Болтунов ол эрэн мас тоҕуһун градустан эрдэ эмиэ да тахсыбыт курдук. Оннук буолар түгэнигэр Иван Болтуновка сэрэтии уонна ахсаан 0-0-га буолар. Бу мас тоҕуһун градустан тахсан ылбыт курдук мин көрдөхпүнэ. Уонна бу кис Оннук дьэ билигин өссө даҕаны кыайыы кимиэхэ барара биллибэт бастакы кыайыы Кыайыыны арааһа Михаил Лазаревка биэрдилэр быһалаах. Билигин хомол судьуйата тахсан көрдөрүөҕэ. Михаил Лазарев туһатыгар диэн буолла. Уларыйбата. Оннук да, онон Михаил Лазарев 1-0 ахсаанынан хапсыһыыга инники күөҥҥэ таҕыста. Уонна боруонса медальга бастакы хардыытын оҥордо. Иван Болтунову көрөбүт. Маннык уһун тохтобул кэннэ ким кыайыыга дьулуурдааҕа дьэ биллэн кэлээччи. Тоҕо диэтэххэ киһи сойон хаалар. Инник уһун тохтобуллар кэнниттэн. Лера бу көрөргө курдук Михаил Лазарев өссө биирдэ мас ис өттүттэн туппут. Михаил Лазарев тилэҕэ сыстыбат. Бу бэлэм чэ команда түстэ. Михаил Лазарев атаакалыыр. Иван Болтунов көмүскэнэр. Тыһыынча сүүрбэкки сыллаах Саха сирин абсолютнай чемпионатын 75 киилэҕэ дылы боруонса медалын хаһаайынынан буолла Михаил Лазарев, Нам Модун. Уолу аҕатылаан кэбиһиэххэйин эр дьон түһүлгэтигэр бастакы улахан ситиһиитинэ. Оннук уоннаттан анатан аһарыахха наада. Кини бу Сезоҥҥа үһүс боруонса медалын ылынна. Онон дьэ киниэхэ биһи баҕарабыт инникитин кыайыылар кэлэ турдуннар диэн. Дьэрэ уонна 75 киилэҕэ Аар Дархан былдьаһыытыгар Константин Жирков Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Таатта улууһа Уонна Сэмэн Ануфриев Мохсоҕол спортивнай кулууптан Уус Алдан. Былырыыҥҥы Саха сирин Аар Дархана уонна былырыыҥҥы абсолютнай чемпионат Сэмэн Ануфриев, Айсен Атастыров кэннилэриттэн үһүс миэстэлээх Константин Жирков. Ыйааһыннара арыттаах курдук даҕаны адьас тэҥ киирсии буолара сабаҕаланар. Сэмэн Онуфриев чара баран биир илиитигэр эмиэ сарыыны кэппит, Костя эмиэ кэппит эбит. Дьара уолаттар иккиэн биирдии сарыылаахтар. Отон мин көрүүбэр Константин Жирков үрдээн халыҥаабыта. Быйыл да 65 киилэҕэ батара ыарахаттардаах буолбут быһалаах. Уол 70 киилэҕэ даҕаны 75 киилэҕэ финалга тахса олорон 70 киилэҕэ хайдах баҕар киирсэр. Оннук, дьэ уонна бастакы түһүмэхпит саҕаланарын көрүөх. Иккиэн республика чемпионнара уолаттар финалга бэрт эрэллээхтик таҕыстылар. Браво! Бэрт кыраһыабай охсуу диэн приемунан кыайыыны иһитистэ. Дьара Костя ити алдьахай сөбүлээн туттар албаһа. Токини түргэннэн баһыйда бу. Былырыын оруобуна маннык бу финал биир гыммыт иккитигэр Маннык дьалбаһынан Айсен Атастыыраптан биир маһы ылан турардаах. Оннук дьэ Костя сүрдээх үчүгэйдик бастакы маһы бэйэтин диэки тардан ыла хорунна. Көрөргө курдук уол настроябытай. Костялаах Сема эрдэ биирдэ даҕаны көрсө сылдьыбатахтара. Наар атын-атын ыйааһыҥҥа киирсэллэр этэ. Оннук ото гынан баран былырыын бу абсолютно чемпионакка иккиэн биир пьедесталга турдахтара дьэ. Быйыл эмиэ кинилэр турдулар уонна Айсен Атастыровы пьедесталга холбуйа таҕыста Михаил Лазарев Нам улууһуттан. Вера Константин Жирков кыайар түгэнигэр саҥа Аар Дархан аата ааттаныаҕа. Быйылгы 70 киилэҕэ улахан заявканы оҥорор диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Онно Сергей Константинов, Валерий Никаноров бары бааллар. Ол састаабы өссө күүһүрдэн биэриэҕит. Константин Жирков 70 киилэ атаххар түгэннээх буоллаҕа. Лера уолаттар маһа тэҥнэһэллэр. Туохха хэрэтии. Тэһэрэтии туһунан эмиэ көрөөччүлэргэ быһааран этиэххэ Сергей, хас сэрэтии? Икки сэрэтиини ылар түгэннэригэр спортсмен кыайтарыыны ылар. Ити Сема эрдэ түспүтүн иһин сэрэтии бердэ судьуйа. Уоттар сирдэрэ барбыт, хаан көстүү, хаан көстөн ылла. Икки сэрэтиини ылар түгэннэригэр биир киирсиигэ кыайтарыы буолар. Түһүмэххэ кыайтарыы буолар, онон дьэ Хэмэҥҥэ билиин олох эппиэтинэстээх түгэн. Жара Сема биир сэрэтиилээх маһы бэйэтиттэн тартарар. Дьэрэ Атаҕа үөһэ таҕыста Дьэрэ онно судьуйа кыһыл муннуктан кубик быраҕыахтарын сөп. Оччоҕуна дьэ Сэмэн Ануфриев иккис сэрэтиини ылар түгэнигэр Константин Жирков Саха сирин Аар Дарханын аатын сүгүөҕэ. Оннук. Костя муннугуттан кубик бырахтылар. Сема атаҕа эрдэ таҕыста диэннэр. Ити Бэлэм чэ хамаанда иннинэ атах үөһэ тахсара көҥүллэммэт. Онно эмиэ сэрэтии бэриллэр, онон дьолох спортсменнар болҕомтолоохтук олороллор. Старт бэриллиэн иннинэ. Костя тугунан да баһыйтарбат, олох тэбис тэҥэ киирсэр. Лера бырааска барда Сэмэн Онуфриев. Быраас ити сарыы кэтэр кэтиэн сөп диэн допуск суруйан биэрэр главный худьуйаҕа. Сөп, дэбилиин сарыы кэтиэ, Сэмэн уонна главный худьуйа көрдөрөр бытта. Хөп уһун уһун кылгас диэн көрдөрөр. Оннук. Онно да билигин иккис түһүмэхпит аҕылыныаҕа. Ол курдук иккис түһүмэхпитигэр биир сэрэтиилээх Сэмэн Ануфриев. Евгений Удин бырахпыт кубигын төттөрү ылбыт, сыбаппыт диэбиттэр уолаттар. Оннук бэйэни сыта киирсиини күүтэбит. Ким күүстээҕэ онно биллиэҕэ. Константин Жирков Таатта Баайаҕа Сэмэн Онуфриев Уус Алдан Бороҕон. Уолаттар иккиэн биир сыл төрүөхтэр, 97 сыллаах төрүөхтэр, иккиэн баһаарынай чаас байыастарынан үлэлииллэр. Дьэ, уонна бу кэнниттэн биһи кэрэ аҥардар финалларын көрүөхпүт. Лия Плотникова, Татьяна Баишева киирсиилэр. Дьара Сема икки өттүгэр, икки илиитигэр иккиэннэригэр сарыыны кэттэ. Костяҕа биир илиитигэр баар. Борислав Степанов кэлэн күрэхтэһиини көрө олорор эбит. Айсен Ботуев көстөр. Дара Сема бэйдиэн маһылла! Оппа! Биир-биир. Дара, финал ол иһин хайдах да 2-0 ахсаанынан түмүктэниэ суохтааҕыта. Уонна хайдах даҕаны былырыыҥҥы чемпион Константин Жирков муннугуттан кубик бырахтылар. Атах эрдэ таҕыста диир Евгений Удин. Чэ, хамаанда иннинэ атах таҕыста диир Евгений Да, Удин. билим биһи хатылааһыҥҥа көрүөхпүт. Протест суруйан эрэр. Аан дойду чемпиона Евгений Удин. Бу ээ ох, тэҥҥэ барбыт курдук, мин көрдөхпүнэ үөһээ тахсыбыт, эрдэ тахсыбатах курдук. Это блин судейскай биригээдэ быһаарыныыны ылыныахтара. Дьэ Тилэҕэ сыстыбатах буолуон сөп. Мантан биһигиттэн үчүгэйдик көстүбэт. Туохха кубик бырахпыттара буоллар. Бу Евгений Удин протез суруйа турар. Бу протез суруйуута холобура атын көрүҥнэргэ эмиэ уратылардаах. Холобура протез быраҕар буоллаххына эн эрдэттэн хаччы төлөөн бараҥҥын биирдэ камераны көрөҕүн диэбит курдук Мас түгэннэр эмиэ тардыһыытыгар бааллар. эмиэ оннук буолуохтаах. Былырыыҥҥааҥы дылы оннук этэ. Быйыл билигин да бу хайдах буоларын билбэккэ олоробут. Ото кырдьык сорох көрүҥнэргэ кистэр буолбатах, сорох-сороҕор арыт ардыгар челленджи мээнэ быраҕыылар эмиэ баар буолааччылар. Оннук. Ол бириэмэни сүрдээҕин тутар. Онон то билигин көрүөхпүт. Хатылааһыҥҥа көстөрүнэн оттон биһигиттэн көрдөхпүтүнэ Эмэн Онуприев быраабыланы кэспэтэх курдук. Томана судейскай биригээдэҕэ эмиэ туспа камера баар, старды уһулар, онон дьэ билигин көрөн быһаарыныы ылыныахтара. Дьэ уолаттар финалга ох курдук оҥостоннор тахсан тураллар. Дьэ туох диэн быһаарыныы ылыннылар судьялар. Ахсаан биир бииргэ айан буолла. Дьэ үһүс быһаарыылаах түһүмэх күүтэр биһигини. Судья билигин жеребьевканы быраҕыаҕа. Иккиэн иһиттэн ылан баран кыайыыны иһитистилэр. Дьэ жеребьевка Константин Жирковка түбэстэ. Биһи абаҕалааһыммытынан Константин ис өттүттэн ылара буолуо да? Ис өттүттэн. Кыайбыт өттүттэн ылара буолуо Костя. Костя биир илиитигэр эмиэ чара барбыт, иккиэннэригэр сарыы кэтэн тахсан турар. Ото холобура киирсии буола турдаҕына, чар барааһыныгар ис өттүттэн холобура мин эрдэттэн үчүгдүк киирсэр буоллахпына, чэрим бардаҕына тас өттүгэр эмиэ көһүөхпүн сөп да. Киирэн туппут захваккын уларыппаккын. Бастаан бу киирэн ити Костя иһиттэн көрдөрдө уонна ити же захваккынан киирсэҕин. Сөп өйдөнөр. Үһүс түһүмэх аар дарханаатын ким ылар эбитий дэ? Семен Ануфриев дуу, Константин Жирков дуу? Нера сүрдээх тыҥааһыннаах киирсии. Оҕоттор стартка тарбахтарын үчүгэйдик оҥостон туталлар. Биир саамай сүрүн захват тутуута буолар мас тардыһыытыгар. Сыыһа туттунара уже киирсиигэ биэс бырыһын кыайтарбыт курдук буолан олорор. Оннук, ону даҕаны дьарыкка эмиэ киһи учуоттаан дьарыктанар буллаҕа диэбит да. Оннук. Ира Костя настройкатан ырык. Былырыын үһүс буолбут буоллаҕына, быйыл финалга тахсан Харах харахха көрсөн олорор. Онно дьэ старт бэриллэн эрэр. Ой, Семен Ануфриев! Иккис сылын субуруччу Федор Матвеевич Дегтярев абсолютнай Саха сирин чемпионаты кыайылаана таҕыста. Мохсоҕол спортивнай клубтан Уус Алдан мадьыныта Сэмэн Ануфриев эҕэрдэ буолуохтун. Уол иккис сылын субуруччу. Ардахтан аатын хитистэ Сэмэн Ануфриев уолу эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Оннотон биһиги эмиэ легендарнай мадьыныбытыгар Афанасий Платонов рекордугар лаппа чугаһаатаҕа дьэ. Өссө биир кыайыы хаалла Афанасий Платонов рекордугар чугаһыыра. Афанасий Платонов рекордун хатылыыра. Ол эрэн Константин Жирков эмиэ бэрт сытыы киирсиилэри көрдөрдө, уолу иккис миэстэ булбутунан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Оннук Константин эһиил даҕаны абсолютно чемпионакка кэлэн тахсыылаахтык киирсиэ диэн биһирэнэбит. Былырыын үһүс, быйыл иккис. Дьэ онно эһиил хайа үс миэстэ буоларын түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Оннук. Дьэ бу хатылааһыны көрөбүт. Семен Онуфриев хайдах курдук стойка диэн стойка диэн албаһынан кыайыыны иһитистэ. Кыайыы өрөгөйүн түгэнин көрөбүт. Уол эмоцията баар. Онтон кырдьык кыайыыны көмүскүүр диэн үрдэ эппиэтинэстээх уонна спортсмеҥҥа настройка өттүгэр туох буолла дии? Эппиэтинэһи Биир сыл иһигэр Сёма биир да кыайтарыыны кыайтарбата. Былырыын манна абсолютнай кыайар, ол кэннэ республика чемпионатын, онтон Россия чемпионатын, ол кэннэ аан дойдуну кыайар. Уонна кэлэн бу эмиэ. Былырыыҥҥы көрдөрүүтү хатылаах. Оннук. Дьара билигин сотору кэминэн кэрэ аҥардарбыт финалга тахсыахтара. Оннук. Билигин наҕараадалааһын буолар диэн буолла. 75 киилэлэр кыайыылаахтарын, хотуулаахтарын наҕараадалыыллар. Ол кэннэ кэрэ аҥардарбыт финаллара буолуоҕа. Оттон биһи кыайыылаах Семен Ануфриевтан эмиэ санаатын оноотун истиэхпит. Наҕараадалааһын кэнниттэн Саха сирин норуоттарын оонньууларын ассоциациятын президена, юридическай наука доктора Александр Николаевич Кинкимен. Алҕас таҕыста бу манна баарааран туттарыаҕа Саха эрин Ил Түмэнин Государственнай мунньаҕын депутата Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин республикаҕа киинин дириэктэрэ Геннадий Анатольевич Васильев. Дьэрэ, быйылгы республика абсолютно чемпионатын боруонса, үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс мэдээлин хаһаайыннара бу эһи экраҥҥытыгар көстөн тураллар. Үһүс миэстэ Михаил Лазарев, иккис миэстэ Константин Жирков уонна Аар Дархан аатын иккис сылын субуруччу Сэмэн Ануфриев ылар чиэскэ тигистилэр. Дьэ, уолаттары өссө төгүл эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Сэмэн Ануфриев. Бэрт чаҕылхайдык иккис сылын субуруччу кыайыыны иһитистэ. Оннук оттон финал-финал курдук ыһыылаахтык, хаһыылаахтык, тыҥааһыннаахтык ааста. Ол эрэн Костя Жирков эмиэ алдьархай чаҕылхай киирсиилэри көрдөрдө. Бу бүгүн кыттыбыт кыттааччылартан биир саамай кыра ыйааһыннаахтар буолар Ааһа Костя Жирков. Оннук, бу финал хатылааһынын көрөҕүт экраҥҥытыгар. Иккис мас көстөн ааста. Семен Онуфриев ахсаанын тэҥниир маһа. Уонна бу үһүс мас. Семен Онуфриев. Бу, хайдах курдук чалхайдык кыайда. Уонна Хэмэн Ануфриевка уолаттарга, кыайыылаах хотулаах уолаттарга бээлэрэ анал бириистэрин туттартыы тураллар. Мэтээл, граната, кубок уонна анал бириистэр. Федор Матвеевич иитиллээччитэ Николай Савинов турарын көрөбүт. Бүгүн хас да төгүллээх кыттыылааҕа. Призера. Призера буола сылдьыбыта. Дьэ, онон биһиги убайбыт аата үйэлэргэ аата үйэлэргэ үрдүк түөскэ ааттана туруо диэн биһи баҕарабыт. Ол курдук киниттэн иитэн таһаарбыт уолаттара күн бүгүҥҥэ дылы үрдүк таһымҥа сылдьаллар. Уоннаттан эдэр көлүөнэ мадьынылар эмиэ аатын умнубакка үйэлэртэн үйэҕэ аатын үйэтитэ турарын диэн этэбит. Мира Федор Матвеевич Дегтярев аймахтара, кэргэнэ, иитиллээччилэрэ кыайыылаахтары кытта хаартыскаҕа түстүлэр. Экраҥҥа Николай Элляевич Константинов көстөр, Россия сүрүн тренерэ. Онно кытта уолаттары кэлэн хайдах киирсэллэрин барытын өйдөөн ырытан ымпыгын-чымпыгын көрө олорор. Уонна дьэ билигин кэрэ аҥардарбытыгар финал хаҕаланар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет чиэһин көмүскүүр Лия Плотникова кыһыл муннуктан уонна Амма улууһуттан Анатолий Баишев төрөппүт оҕото Татьяна Баишева таҕыстылар. Аан дойду абсолютнай кыайыылааҕа. Дьэ бу кыргыттар былырыын Россия чемпионатын түһүлгэтигэр көрсөн тураллар. Онно Татьяна Баишева 2-0 ахсаанынан кыайбыта. Оттон Натан этэр буоллахына Татьяна Баишева бу абсолютно чемпионаты былырыын эмиэ олус эрэллээхтик кыайбыта. Кини финалга Томпоттон Ирина Северюгу кыайан Ардах ханаатын сүкпүтэ, онтон быйыл даҕаны кини көрдөрүүтүн хатылыах курдук. Сахай холку Татьяна Баишева уочараттаах кыайыытынан эҕэрдэлээн Итистинник эҕэрдэлиибит кини тренердарын, төрөппүттэрин. Иккис сылын субуруччу Татьяна Баишева ардар ханаатын сүктэ, онон дьэ абсолютно чемпионнарбыт былырыыҥҥы сыл кэнниттэн көрдөрүүлэрин хатылааннар өссө биирдэ бастыҥ буолалларын бигэргэттилэр. Формаларын ыһыктыбатахтар. Оо, дьэ уонна билигин хаамай-хаамай интэриэһинэй киирсии хаалла. Тампонский финал. Тампонский финал. Тампонский суперфинал да диэххэ хаһыттылар. Республика абсолютно чемпионатыгар икки томпо боотурдара таххан киирсиилэрэ ити үрдүк көрдөрүү уонна оттон учууталы кытта үөрэнээччи тахсан киирсиилэр Эрчим Баппаҕай уонна Сергей Фролкин киирсиилэрин кэтэспитим мин бу күрэхтэһиигэ хомойуох иһин киирсибэтилэр. Уонна дьэ бу наҕараадалааһыны көрөбүт, кэрэ аҥардарбыт бэһиэ буолан саҕалаабыттарыгар Наталья Старкова Мэҥэ Хаҥаластан үһүс миэстэҕэ таҕыста. Иккис миэстэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Плотникова Лия уонна Аар Дархан аатын иккис сылын субуруччу сурунна Татьяна Баишева, Амма. Аҕардылаан кэбиһиэххэйин. Экраҥҥа Айсен Ботуев көстөр. Бүгүн оонньуутун үһүс призера. Оннук, мантан инньэ күрэхтэһиилэрбит өссө элбиэхтэрэ. Билигин хамааннай күрэхтэр хаалан тураллар. Кубок Федерации даҕатан этэр буоллахха, бу харсын. Өйүүн, онтон өйүүн Горнай Бэрдьигэстээҕэр Дмитрий Никаноров сырдык кэриэһигэр мас тардыһыытыгар А категориялаах турнир ыытыллаары турар. Ол кэнниттэн Чурапчыга Смирников сырдык кэриэһигэр эмиэ биир улахан турнир ыытыллаары турар. Уонна дьэ сылы түмүктүүр күрэхтэһиибит саамай ыһыылаах-хаһыылаах күрэхтэһии команднай Кубок Федерации буолар. Онно этэр эбит буоллахха аҕыс хамаанда киирбитэ. Республика чемпионатын түмүгүнэн аҕыс бастыҥ хамаандалар Оҕолор уонна эр дьоннор эр дьоннор дьахталлар республикаларын чемпионаттарын түмүгүнэн аҕыс бастыҥ хамаанда киирбититтэн бастакынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандата киирбитэ, иккиһинэн Таатта улууһун хамаандата, үсүһүнэн Уус Алдан улууһа, төрдүһүнэн Үөһээ Бүлүү хамаандата, бэсиһинэн Чурапчылар, алтыһынан Амма улууһун хамаандата, сэттис нүөмэринэн Дьокуускай куорат уонна ахсыс хамаанданан Нам улууһун хамаандата киирэн турарда. Дьэ доҕор, үрдээх тэҥ хамаандалар киирбиттэр, онон дьэ манна Ахсынньы 16 уо күннэригэр бу Модун спортивнай комплекска ыһыылаах-хаһыылаах Федерация Кубогын киирсиилэрэ күүтүллэллэр. Оннук итиннэ Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара А, Б группаҕа хайдаллар, бастакы иккис сылдьар хамаандалар уоннааҥылар дьэ жеребьевканан хайдаһыахтара. Эргэ иһитиннэриин иһин махтал. Слепой жеребий буолбакка, ол аата бастакы иккис буолбут хамаандалары кубканан араатталаан кэбиһэллэр дьэ. Бүтэһик алта федерация кубогын Уус Алдан хамаандата кыайан турардаах. Дьэ ол кэнниттэн ковид буолан 20 21 сыл буолбатаҕа уонна дьэ быйыл сэттис төгүллэрин кыайаары ох курдук оҥосто сылдьаллар Уус Алдан мадьынылара. Оннук дьэ үрдээх көрдөрүү. Алта сыл хобуруччу диэн дьэ үрдээх көрдөрүү. Оннук дьэ уонна бу Татьяна Баишева өрөгөйдөөбүт финалын көрөбүт. Хатылааһыны уонна билигин биһиэхэ 75 килини аһарык түүр мадьыныларбытыгар Томпо финала буолар. Ол курдук кыһыл муннуктан Валентин Горохов, күөх муннуктан Сергей Фролкин. Сергей Фролкин, аан дойду кылаастаах спорт маастара. Нара манна Валентин Горохов кыайар түгэнигэр Саха сирин спордун маастарын норматын толорор. Оннук тутатына кини бу күрэхтэһиигэ Аар Дархан аатын ылан Саха сирин спордун маастарын норматын толоруоҕа. Та Сергей Фролкин бу иннинээҕи киирсиилэрэ үрдэ ыараханнык аастылар. Онтон Валентин Горохов Хэрэбиэй быһыытынан биир кыайыынан финалга тахсыбыт. Биирдэ кыайан, сынньанан баран финалга таҕыста. Ол эрэн дьэ Сергей Фролкины кыайар диэн уустуктардаах дьыала буолар ол. Оннук, Евгений Попов, Сергей Фролкин буоланнар бары үһүөн биир пьедесталга туруохтара. Онон дьэ үрдүк ситиһиини итистэ диэн биһи этэбит Валентин Гороховы. Анна ол ынырыктык эбиллибит, былырыыҥҥытынан көрдөххө халыҥаабыт, эбиллибит, тяговой буолбут. Онтон ким утумнаахтык, дьаныардаахтык дьарыктанар, киниэхэ ситиһии түргэнник кэлэр. Сергей Фролкин, ахсаан 1-0-га. Оннук, дьэ ахсааммыт 1-0 Сергей Фролкин туһатыгар. Дьэ Сергей Фролкин манна бастыыр түгэнигэр быйылгы аан дойду абсолютнай кыайыылааҕын Виктор Колебовчугу кытта Россия Аар Дарханын былдьаһыытыгар да сытыы киирсии буолар ол. Оннук, дьэ ол күрэхтэһиини биһиги кэтэһэбит. То Сергей Фролкин хайдах формаҕа сылдьарын бэрэбиэркэлэнэн киирсэрин көрөбүт. Оннуттан кинилэр сүрүн сыаллара Россия буоллаҕа. Оннуга Россия чемпионат Россияны кыайдахына дьэ суол аһыллар диэккин. Аан дойду Европа. Олунньу 2-3 күннэригэр 23 сылга Сахабыт сирин республикатын чемпионата ыытыллыаҕа. Туох баар мадьынылар бары онно ол курдук оҥосто сылдьаллар. Ханна ыытыллара былааннанар эһэргэ? Күһүн истэрбинэн Үөһээ Бүлүүгэ буолар диэн этэ. Эрэ. Оо, ол гынан баран икки наал ахсааннаан кыайыыны эрэллээхтик ситистэ уонна Саха сирин 2020 кыһыллаах абсолютно чемпионатын кыайыылааҕынан таҕыста. Томпо Боотура Сергей Фролкин! Ардылаан кэбиһиэххин, уочараттаах кыайыытынан. Уолаттар бииргэ дьарыктаналлар, биир залга, биир нэһилиэккэ. Дьэ, оннук уонна дьэ билигин хатылааһыны көрөн бараммыт, тутатына наҕараадалааһыны көрүөхпүт. Валентин Евгений Ол курдук үһүс миэстэҕэ абсолютно чемпионатка таҕыста Евгений Попов Өлүөхүмэ Аан дойду абсолютнай чемпионатын иккис миэстэлээҕэ кини Виктор Колебовчукка хабылтабыта. Иккис миэстэҕэ Валентин Горохов Томпо уонна Аар Дархан үрдүк аатын сүктэ Томпо Боотура Сергей Фролкин аан дойду кылаастаах спорт маастара. Дьэ, ол кэмҥэ биһиэхэ манна бэйэтин ситиһиитин иккис сылын субуруччу хатылаабыт 75 киилэҕэ дылы Саха сирин Аар Дархана Сэмэн Ануфриев кэллэ. Сэмэн эҕэрдэ кыайыыгынан дьэ уонна күрэхтэһии хайдах аастай эйиэхэ уонна дьэ утарылаһааччыларын тустарына. Күрэхтэһии олох үчүгэй диэххэ наада. Бу былырыыҥҥыны кытта холоотоххо састааппытынан арыый аҕыйахпыт эрээри оттон барыта күүстээх уолаттар. Бу хара маннайгыттан бастыы куруктан икки биир ахсаанынан олох ыараханнык киирсэн тахсан бу кыайдым. Ол күрэхтэһии үчүгэй. Бу бэйэм хата үчүгэй бу формаҕа киирэн халаммын бу кыра баайааһыны түһэрэммин бу бүгүн восстановись буоламмын хата кииришүгэ баата кииристим. Онтон билигин эн рабочай ыйааһынын төһө буоларый уонна инникитин ханнык ыйааһыҥҥа эйигин көрөбүтүй? Оттон мин ыйааһыным аны бile хамныы сылдьар. Биир күн хэттон аҥас буолуохпун биир күн 12 буолуохпун сөп. Ата бу кэнники бу сылга бу күһүҥҥэттэн хаҥалыахпыттан пока тахха илик. Олох бу киэһэ обед ужин кэннэ ол биирдэ оһон киирэн барар дьутунна диye. 78 79 иккэрдин сылдьар. Аны бу ыйааһыммын тутан бараммын икки киилэ курдук сүүрэн түһэрбитим. Дьэ, оттон Хэмэн былырыыҥҥы абсолютнай чемпион аатын эмиэ эн ылбытын, онтон быйыл ол күрэхтэһиигэнтэнэн күрэхтэспит күрэхтэргэр өрүү үрдүкү чыпчаалга сырыттын дьэ уонна ол кыайыыларгын эн кимиэхэ аныыгыный уонна кимиэхэ махтал тылларга этиэххин баҕараҕыный? Бу кыайыыларбын барытын биллэн турар ийэбэр, бииргэ төрөөбүт эдьиийбэр, уонна бу миэхэ күүс-көмө буолар тэҥҥэ дьарыктанар уолаттар бар, тренердар бар. Анатолий Сивцев диэн кроссфитка именно дьарыктыыр тренердаахпыт, онно Айсен Григорьевич Атастыров. Так бу кинилэргэ уонна бу миэхэ күүс-көмө буолбут, бэлэлидаабыт дьоҥҥо эмиэ барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Онно оттон уонна чемпион үрдүк аатын былырыын ылаҥҥын быйыл көмүскүүргэ хайдах курдук эппиэтинэс баар эйиэхэ? Бу эппиэтинэс наһаа оннук улаханнык сүгүммэтэҕим. Бу Александр Кузнецов турнирыгар күрэхтэһэ бараары оҥосто сылдьыбытым. Ол онно онно формабар киирэбин диэн расчеттаан дьарыкпын хаалаабытым. Онно бу үлэҕэ киирэммин стажировканы дипломмун хатаан барбатаҕым, хомойуох иһин. Онно хата бу Бу Федор Матвеевич Дегтярев кэриэһигэр ыытыллар күрэхтэһии хата өрөбүлүм түбэһэн бу кииристим. Дьэ, онон оттон былырыыҥҥы көрдөрүүгүн хатылааҥҥын икки төгүллээх Саха сирин Аар Дарханнаатын сүктүн уонна дьэ оттон эйиэхэ биһи баҕарабыт инникитин өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кыайыылары, хотуулары уонна үрдүкү чыпчааллары дабайа тур диэн баҕарабыт. Махтал. Дьэ, ити курдук икки төгүллээх Саха сирин Аар Дарханнаатын убуруччу ылбыт Сэмэн Ануфриев санаатын иһиттибит. Онтон биһиги билигин Сергей Фролкины уонна Татьяна Баишеваны эмиэ анааларын үллэстэллэригэр ыҥырыахпыт. Дьэ, оттон бу курдук сүрдээх тэтимнээхтик, сүрдээх хатыһыылаахтык 2022 сыллаах Федор Матвеевич Дегтярев сырдык кэриэһигэр анаммыт абсолютно чемпионаппыт түмүктэннэ. Уонна оттон биһи билигин кыайыылаахтартан анааларын истиэхпит. Ол курдук оттон Федор Матвеевич Дегтярев Саха сирин мас тардыһыытыгар спордун маастарын 1992 сыллаахха толорбута уонна кини Саха сирин үтүөлээх тренерэ буолар. 1962 сыллаахха Сэтинньи 13 күнүгэр Кэптэнигэ Уус Алдаҥҥа күн сирин көрбүтэ. Икки төгүллээх 1991-93 сыллардаах Туймаада ыһыаҕын абсолютно чемпиона буолар уонна дьэ кини тахсыылаахтык УФСИН тэрилтэтигэр үлэлээбитэ уонна дьэ бу биһиэхэ билигин кыайыылаах Сергей Фролкин кэллэ. Кини биһи кыайыытын хайдах күрэхтэһии ааспытын туһунан санаатын истиэхпит. Дьэ, Сергей, кыайыыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ол курдук, дьэ, Федор Матвеевич Дегтярев бирииһигэр хаһыс төгүлүн кыттыы ыллыгытый уонна хайдах бүгүҥҥү күрэхтэһии хайдах аастай? Дьэ, үрдээх, күүстээх утарылаһааччылары кытта кииристин. Махтал улахан бастакынан Торонтон хам дьонугар эҕэрдэ тиэрдэбин. Төбөһүйдээх улахан тэрээһиннээх күрэхтэһии буолан ааста. Биһи Саха сириттэн хаамай күүстээх манна бары кыттынныбыт. Онтон мин улахан травма кэнниттэн эмтэнэммин киирсэ сылдьабын. Ону махтанайым өтөтүгүнэн туһанан бэйэри олохтоох фронтовой Гурий Гурьевичка кини миигин бу сахалыы ньыманан сиспээнтээн бу үчүгэй баҕайытык кииристим. Уоттар бары күүстээхтэр, киһи тохто диэбит, үчүгэй баҕайытык кииристибит, ким баҕар кыайан сөп этэ. Вот. Үчүгэй баҕайы күрэхтэһии буолла диэн. Уонна кыайыылаахтар барытын ааттыыллыбын. Уонна бу организатордары бу Федор Матвеевич Дегтярев Саха сиригин бу самый биһи легенда киэн туттар киһи буоларынан бу мин булаҕына уже хаһыс да төгүлүн кыттабын. Икки 16 сылтан кытта сылдьабын бу күрэхтэһии биир да күнү көтүппэккэ эрэ. Уонна билиҥҥи түгүнэн алта төгүллээх кыайыылаах буолдум абсолютно Дегтярев кинин. Олус үрдүк көрдөрүү, ситиһии, онон оттон биһи эмиэ эһигини эҕэрдэлиибит. Онтон бу кэлэр былааннарын ханнык күрэхтэһиилэргэ эйигин инникитин көрөбүтүй? Турнир бу Владикавказ куоратка 9-11 декабрьга буолуохтаах. Онно барыахтаахпыт диэн бэлэмнэниэхпиттээхпит диэн икки киһи барыахтаах хаарыттан. Онтон үчүгдүк кисе. Хотон үчүгдүк билигин пока набираданием күрэхтэһиим суох. Эрээрин общее состояние ханье күүс баар диэтэ хумаар уонна антах тиийэн үчүгдүк кисиэм диэн. Онно хаамай билигин маамам көрөн турар буолуохтаах. Кинини эҕэрдэлээн биһиэххин барабын. Бу 106 ноябрька кини төрөөбүт күнүм буолар ийэбин уонна эҕэрдэлээн биһиэм. Кыайыгын оччоҕо айаҕа төрөппүт. Аа, кыайыгын ийэбин аныгын. Уонна подароктаах кэлиэм. Уоннаттан Саха сирин спорду таптааччылары, мас тардыһыы сүгүрүйээччилэригэр баҕа санаан этиилэрин. Саха сирин дьонугар барытыгар туох баар үчүгэй баҕарабын. Уонна мас тардыһыыны көрөр, мас тардыһыыны фанаттыыр, дьарыктанар уолаттарга баҕарыам этитэн олохторугар барыта барыта үчүгэй табыллыыны, наар барыта үчүгэй буолун истин, хаһан да бэринэмэн уонна бэриниилээх буолун диэн этиэхпин баар. Сөп, өссө төгүл кыайыгынан итии истиҥ эҕэрдэ уонна инникитин үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Махтал. Дьэ, ити курдук ото биһи аан дойду кылаастаах спорт маастара уонна быйылгы Федор Матвеевич Дегтярев бирииһин кыайыылааҕа Сергей Фролкин санаатын иһиттибит. Ол кэмҥэ биһиэхэ манна помостка Лия Плотникова уонна Наталья Старкова киирсиилэрэ. Бу Саха сирин сборнай хамаандатыгар киирэн абсолютнай чемпионат России барарга иккис, үһүс миэстэлэр перекидкалыы ыытыллар. Ээ, олохтоона, Ахсаан 1-0-га Наталья Старкова туһатыгар. Ол гынан баран Лия Плотникова билим хабээтик оо, ол гынан баран Наталья Старкова 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Россия абсолютнай чемпионатыгар барар чиэскэ тигистэ. Оннук, оттон Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Оттон инникитин Лия Плотниковаҕа эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Баай опыттаах Наталья Старкова быйыл бу киирсиигэ ситиһиини ылан Россия абсолютнай чемпионатыгар кыттыыны ылар диэн буолла. Нара билигин Евгений Попов уонна кинини утары бу күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолбут Горохов Валентин киирсэ тахсыахтара. Сөп дьэ биһи билигин Евгений Попов уонна Валентин Горохов киирсиилэрин эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Модун спорт кииниттэн эһиэхэ анаан Федор Матвеевич. Дьэ, ол курдук быйылгы 2022 сыллаах Саха Республикатын чемпионата, абсолютно чемпионата түмүктэннэ. Федор Матвеевич Дегтярев сырдык кэриэһигэр анаммыт күрэхтэһиибит сүрдээх үрдүк таһымҥа, сүрдээх түргэнник, ол гынан баран хатыһыылаахтык ааста. Оттон биһи кини бу күрэхтэһиигэ сүүрбүт-көппүт тэрийээччилэргэ Федор Матвеевич чугас дьонугар уонна бүтүн Саха сирин олохтоохторугар оттон кытаанах доруобуйаны куруук үрдүктэн үрдүккэ тардыһа турун уонна оттон бу курдук саха спордун эһиги өйүү сылдьын куруутун үрдүк чыпчаалга тардыһа сылдьын диэн баҕарабыт. Оннук барыгытыгар ситиһиини кэлэр ыйга көрсүөххэ диэри. Оннук эһигини кытта бииргэ бүгүн үлэлээтилэр Саха сирин спордун маастара Сергей Семенов уонна мин Терентьев Серафим. Аныгыскы биэрилэргэ көрсүөххэ дылы. Надоело мерзнуть? Несколько слоев одежды не спасают от холода и портят ваш образ? А как душно в транспорте или магазине. Забудьте об этом. Предлагаем вашему вниманию самое уютное решение для холодного и переменчивого климата – термобелье «Нежное тепло». Термобелье «Нежное тепло», созданное из эластичной ткани, обеспечит вас комфортом в холодную и дождливую погоду. Оно отлично отводит влагу и сохраняет тепло. Будьте уверены, вы не замерзнете даже в самые холодные дни, стоя на остановке в ожидании транспорта и не вспотеете в помещении. Ткань приятна на ощупь и очень комфортна при ношении. Термобелье «Нежное тепло» очень тонкое и абсолютно незаметно под одеждой. Вам больше не придется надевать много слоев одежды, чтобы согреться. Комплект термобелья «Нежное тепло» украшен кружевным воротником и элегантным рисунком на ткани. Приятным бонусом станут эффект утяжки за счет специальных вставок в зоне живота и эффект пушап в зоне ягодиц. Верх от термобелья можно носить как самостоятельный предмет гардероба, сочетая с пиджаками и кардиганами. Выбирайте один из двух универсальных размеров термобелья «Нежное тепло» для стройных или пышных фигур. Встречайте холодный сезон во всеоружии. Звоните и заказывайте теплый и красивый комплект термобелья «Нежное тепло» по невероятно выгодной цене. Всего 990 рублей. Торопитесь, предложение ограничено. Специальное круговое плетение нитей создает уникальную трехслойную структуру ткани. Внутренний слой нейтрализует запах пота и размножение бактерий. Средний слой создает воздушную подушку, не пропуская тепло наружу и препятствуя попаданию холода, а внешний слой обеспечивает свободный влагообмен. Эластичные манжеты на рукавах и штанинах термобелья «Нежное тепло» подойдут для запястий и щиколоток любой полноты. Предотвратят задувание холодного ветра и попадание в рукава снега и дождя. Будьте уверены, что не промахнетесь с размером. Белье растягивается до 20 сантиметров и горизонтально, и вертикально. Комплект термобелья «Нежное тепло» также подойдет для сна или в качестве домашнего костюма. Вам не будет жарко или душно. Ткань выводит излишки тепла и обеспечивает циркуляцию воздуха. Термобелье «Нежное тепло» не только надежно утеплит вас, но и выполнит функцию корректирующего белья. Благодаря специальному крою с упругими эластичными вставками оно скроет недостатки фигуры и подчеркнет ее достоинства. Термобелье «Нежное тепло» доступно в 4 привлекательных цветах. Классический черный, нежный сиреневый, теплый кофейный и натуральный бежевый. Сдержанный дизайн с элегантными кружевами. Комбинируйте его с брюками и джинсами, свитером и пиджаком. Термобелье «Нежное тепло» можно стирать в стиральной машинке. Уют и женственность в таком простом решении. 4 базовых цвета, 2 универсальных размера, многообразие образов. Звоните и заказывайте термобелье «Нежное тепло» по невероятно выгодной цене. Всего 990 рублей. Звоните и заказывайте прямо сейчас. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бэстиинэ, бүгүн мин үлэлиирбэр көмөлөөхтөрө режиссердар Михаил Эверстов уонна Мария Новгородова. Дьэ, биир час устата, биир час устата биһиги атах тэпсэн олорон ирэ-хоро быйылгы 100 километрга сүүрүүгэ Россия чемпионкатынан буолбут Надежда Буту кытта кэпсэтиэхпит уонна кини тренерин Татьяна Юрьевна Жиркованы кытта сиһилии кэпсэтиэх. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ эһигини эҕэрдэлиибит. Эми чаҕылхай кыайыгытынан, дьэ, 100 километр сүүрүүгэ былырыын дьэ Изабелла Борисова эмиэ Татьяна Юрьевна итиллээччитэ бастаабыта чаҕылхайдык уонна норуоттар икки класстаах спорт маастара буолбутун биһиги эһиэхэ кэпсээбиппит. Аны быйыл дьэ кини эмиэ дьүөгэтэ Надежда Бут бастаата. Онон эҕэрдэлиибит. Эмиэ норуоттар икки класстаах спорт маастара буоллун дии. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Хыл ахсын биһиэхэ чемпионнар ааттара хаҥаан иһэр. Онон буоллаҕына кэҥээн иһэр уонна дьэ салгыы биһиги оттон бу Сардана Трофимова, Изабелла Борисова туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Изабелла Борисова кэкэ биричиинэнэн биһиэхэ кэлбэтэ, анонстаабыппыт кэлиэ диэн. Дьэ, бастакы тылы биһи Татьяна Юрьевна.